helo a chroeso I Gaerdydd ar gyfer Varsity Cymru, y dathliad blynyddol o chwaraeon rhwng Prifysgolion Caerdydd ac Abertawe. Chi'n gwybod beth I ddisgwyl? Wel, helych chi. Varsity 2025. Os chi'n gwybod, chi'n gwybod. Caerdydd. Y prif ddynas. Dinas cestyll, diwylliant. A chartref y Prifysgol gorau yng Nghymru. Os ti'n gwybod Caerdydd, ti'n gwybod bod opsiynau o talu saith am ystio chi. Os ti'n gwybod Caerdydd, ti'n gwybod mae noson allan yn gorffen ar trip I Lyn. Abertawe, y ddinas ar lan y môr. Man Geni Dylan Thomas. A chartref I treithau anhygoel. Os ti'n gwybod Abertawe, ti'n gwybod bod ddarlith am 9 y bore ar gampws y bai ddim yn vibe. Os ti'n gwybod Abertawe, ti'n gwybod na Wine Street ydy'r lle I fod ar nos Fercher. Os ti'n gwybod Varsity Cymru, ti'n gwybod bod ti'n mynd I cael llwyth o ddrama. Taclau mawr, torfeydd enfawr. A cheisiau anhygoel. Os ti'n gwybod am Abertawe, ti'n gwybod. Na does dim byd wir yn y curo Caerdydd. Os wyt ti'n gwybod Caerdydd, beth bynnag sy'n digwydd. Ti'n gwybod bydd y prif ddinas bob amser yn dod allan ar y brig. Os ti'n gwybod. Ti'n gwybod. Croeso I Gaerdydd, reit dyma sut mae'n edrych ar hyn o bryd, 26.5 I 10.5 I Gaerdydd. Dechreuodd y gystadleuaeth ar fore Sadwrn gyda'r rwyfo, ac ers hynny o farchogaeth I seithyddiaeth, o sponcen I taekwondo. Mae myfyrwyr wedi bod yn mynd ati, a dyma fy wersi sut mae'n sefyll. A mae yna 2 gêm rygbi I ddod yma ar S4C yn dechrau gyda'r menywod am hanner ar wedi 3 a byddwn ni'n fyw gyda gêm y dynion am chwarter I 6. Reit, dyn ni yma yn stadiwm Principality. Mae'r Highland 20, mae filoedd o docynnau wedi ei werthu. Beth arall ydych chi eisiau? Reit, ac yn ymuno da fi, 2 legend y byd rygbi yng Nghymru, Rhys Priestland a Cerys Cwmin. Reit, Rhys, ti'n cynfyfyrwr i'r 2 brifysgol yma. Beth yw dy hoff atgofion? Gan gofio ni ar teledu, felly paid dweud popeth falle. 2 brifysgol gret. Ni'n ffodus iawn I gael y 2 yn Cymru. Nes I Caerdydd am yr ail flwyddyn. Ges I tym bach fwy o bywyd fyfyrwr yn yr ail flwyddyn, a wedyn nes I Abertawe trydydd flwyddyn, a o'n I llawn amser rygbi, so es I ddim lot o lectures yn y flwyddyn diwetha. Fantastic, reit, a Cerys, mae fe'n achlysur ffantastig, ond mae fe hefyd yn cyfle i'r chwaraewyr dangos beth maen nhw'n gallu gwneud ar y stadiwm genedlaethol. Ie, yn union, ni yn y stadiwm, mae'r Highland 20, mae jyst cyfle I mynd allan, chwarae rygbi maen nhw'n mwynhau, a jyst dangos beth maen nhw wedi bod yn gwneud trwy'r blwyddyn. Ie, ffantastig, a es I Prifysgol Caerdydd fe di wneud newyddiaduraeth cyfryngau a llenyddiaeth Saesneg, ond wrth gwrs, fi'n diduedd heddiw. Reit, nôl at y gêm y merched, felly, mae Caerdydd yn chwarae yn y Bucks Super League, mae Abertawe yn chwarae yn y gyngrair is, a bydd hwnna'n effeithio'r gêm lot, ti'n meddwl? Fi'n credu bydd e'n gêm galed am Abertawe, yn hanesyddol mae Caerdydd wedi wneud yn rili dda yn y gêm yma. Felly bydd hi'n galed, ond mae'r 2 tîm wedi cael, mae seasons nhw wedi bod bach yn siomedig yn her mae canlyniadau, felly bydd e'n cyfle dda I nhw jyst chwarae rygbi maen nhw'n mwynhau a rili mwynhau'r achlysur. Ie, achlysur ffantastig wrth gwrs, a bydd Caerdydd wrth gwrs yn edrych am fwy o'r un peth eleni ar ôl blwyddyn diwetha lle wnaethon nhw 71 I 12 gyda'r cais yma gan Gabriela Della Savina yn helpu nhw i'r fuddugoliaeth. A mae Griff McKee actually wedi bod yn ymuno â'r tîm. Griff, lle ti arni, boi? Ie, dwi lawr yma Harcer arfer. Mynd I gael sgwrs bach sydyn efo captain Caerdydd. Claudia, do you mind if I just ask you a quick question? How are you? I'm good, I'm really excited. Yeah, how are you? Not too bad, thank you. So you're captain in your team in the home varsity. How does that make you feel? Oh, it's actually amazing. Like, to be playing at the Principality is such an honour, and we've had a really big season of learning, both with the 1s and the 2s. To see both players in 1s and in the 2s coming up into the varsity squad is just brilliant. Perfect, I'll let you go back to your warm-up. I won't interfere anymore. Yeah, mae'n lot o gyffro lawr fyma gyda Caerdydd. Dwi'n mynd I ddal fyny efo Cathy Williams fan hyn sy'n cicio I Gaerdydd just I lawr fan hyn. Cathy? Dwi'n iawn os dwi jyst yn cael sgwrs ydyn efo ti. Is-captain, sut ti'n teimlo heddiw yma? Mae'n lot o gyffro yn y dre. Rili cyffroes, edrych mlaen I gael chwarae yn y stadiwm. Mae fe'n enrydedd I gael chwarae yna, so pawb yn cyffroes iawn. Ie, chwarae yn y stadiwm, mae'n sioc, ond mae'n elfen ragorol o'r peth. Sut mae hynny'n neud ti deimlo? Ie, mae fe'n rili cyffroes. Dwi'n lwcus iawn wedi chwarae yna cwpl o weithiau o blaen, so ffodus iawn I gael chwarae yna eto. Perffaith, na adael ti fynd.
Yn ola, mae Carolina Thomas yn dod yn ôl I fan hyn. Carolina, 7th Varsity. Carolina, do you mind if I ask you a quick question? Some would say you're the old head of the side. How many varsities have you played at? This is my 5th varsity now. 5th varsity? It would be 7, but because COVID cancelled 2 of them. So 5 only. But it's a nice round number. And you love playing at varsity. You've had success playing at varsity. How do you think today's going to go? I'm really looking forward to it. I'm so excited. I think it's going to go well. Perfect. I'll let you go to your warm-up. Thank you very much. Felly, digon o gyffro yma ym Mharc yr Arfe cyn y gêm fawr. Reit te, mae Caerdydd wrth gwrs wedi mwynhau llwyddiant yn Hong Kong yn ddiweddar hefyd, lle wnaethon nhw ennill y cwpan cawlw, mae'n edrych fel daith anhygol, a mae prif hyfforddwr Caerdydd gyda fi yma, Nick Evans. Nick, sut oedd y daith? Wel, dwi'n teimlo'n lwcus iawn. Oedd Poppy May Tyrrell, mae hi'n flwyddyn 2, wnaeth hi paratoi y tŵr I ni, felly I cael pobl yn y tîm sydd yn wirfoddoli, sydd yn gweithio'n galed, mae'r committee'n amazing, felly oedd Kowloon yn amazing, enillon ni'r 10 a wedyn eithon ni'r 7s ar ôl, so wythnos brysur iawn. Ie, tîm llwyddiannus lawn, felly sut mae'r grŵp felly? Wel, mae gen ni lot ohonyn nhw heddiw sy'n gorffen eu gyrfa heddiw, felly mae yna cryn dipyn sydd yn blwyddyn 3 a blwyddyn 4, so maen nhw'n profiadol iawn. Maen nhw wedi mwynhau ddod mewn i'r Bucks Super Rugby, felly dyma'r tro ola ni'n chwarae dros Caerdydd, so mae'n ona iddyn nhw, ond mae'n tîm talentog, a mae wedi bod yn tough going blwyddyn yma, ond ni wedi rhoi mewn perfformiadau dda yn erbyn tîmau fel Edinburgh, ni wedi bod yn glos iawn, so rollercoaster blwyddyn yma. Ond fe wedys ti, lot o dalent yn y grŵp, lot o brofiad. Sut mae y paratoadau wedi mynd oherwydd chi yw'r ffefrynnau hefyd? Ni yw'r ffefrynnau, fi'n deall hynny, ond ni byth yn disgwyl I ennill, felly ni wedi bod yn paratoi'n Mae'r season dim ond jyst wedi gorffen, felly dyn ni wedi mynd syth o chwarae Loughborough gyda'r dan 20 tîm dy Loughborough yn y cwp a wedyn syth mewn I hon, so... Wel, brysur iawn, ond achos i'r gwych, diolch yn fawr am amser ti. Pob lwc I ti, diolch Nick. Diolch I ti. Diolch I ti. Reit te, Rhys, ni'n mynd i'r chwaraewyr sydd yn Caerdydd nawr, Jocelyn Sturzica. Mae hi'n chwaraewr ffantastig. Be ti'n nabod amdana hi? Wel, yn bendant I nhw wylo. Mae'n gallu sgori ceisio unrhyw le fel welwn ni blwyddyn diwetha. Dim ond I ail flwyddyn o chwarae rugby, oedd ni'n chwarae pêl-rwyd o blaen. Mae'n cael gwahodd I ymarfer gyda tîm GB7s a fi'n credu bod potential gyda ddi warin PWA yn y 2 blwyddyn nesaf, felly oedd hi ar asgell llynedd, ond ni'n gweld yn y canol heddi, felly fi edrych mlaen I weld shreithi. Ie, a fi oedd hi'n syniad blwyddyn diwetha wrth gwrs. A Caerdydd, ti'n arbenigwr ar y reng flaen, cyn y chwaraewr Cymru yn y reng flaen wrth gwrs. Anna Davies, prop pentyn I Gaerdydd, beth ti'n gwybod amdano hi? Ie, mae hi chwaraewr sydd wedi symud o reng ôl I reng flaen, achos mae hi moyn symud ymlaen gyda'i gyrfa rygbi. Mae sgrym cryf gyda Caerdydd achos mae Claudia ac Anna yn chwaraewyr hanfodol I nhw. Felly fi'n disgwyl gweld bod nhw'n mynd ati yn y sgrym heddiw. A mae nhw hyd I cael bach o profiad gyda Brython Thunder Lenny fyd, felly fi'n siŵr bod y sgiliau mae hyd I pigo lan yn y garfan yna yn wneud gwahaniaeth ar y cae heddiw. Ie, edrych mlaen. Reit te, digon am Caerdydd nawr. Mae Griff gyda'r Carfan Abertawe. Diolch Lloyd. Ie, digon o gyffro yma gyda tîm Abertawe. Dwi yma hefo'r prif hyfforddwr. Ford, how are you feeling ahead of today's game? Cardiff playing in Bucks Super Rugby is going to be a big challenge for you today. Yeah, the challenge is massive. Not just Varsity, but being Cardiff in the Super League, and they deserve to be in there. They're a really good side. We're hoping to put our stamp on the game, there's no pressure on us, and we're just going to enjoy the occasion. There's a lot of girls finishing, so it's our last game together, so we're going to make a massive moment of it, people they'll remember for the rest of their lives. Absolutely, good luck today. I'm going to go and find... Dwi'n mynd I fynd I ffindio Anna Stawell yma'n hyn. Mae reit ar y pen, ond mae tîm Abertawe yn amlwg, maen nhw'n cynnesu fyny. Maen nhw gyd yn ysu I fynd allan ar y cae yma yn y Principality. Anna, do you mind if I grab you quickly? Anna, big game in the Principality today. How are you feeling? I'm absolutely buzzing, to be honest. I think it's such an incredible opportunity for the girls. Obviously, playing the Principality is like everybody's dream going up. So I'm really, really looking forward to it. My last one as well. So, I'm excited to have a last run out against Cardiff. I know they're always really up for it, but we've been working really, really hard the last couple of weeks. So we just want to show everyone what we can do. Absolutely. Get back to the warm-up. Da ni'n sydyn un person arall. Da ni'n mynd I cael sgwrs fach efo di Cara Fflir Davies mewn o'r Abertawe prynhawn 'ma.
Cara, ti'n mynd os ni'n cael sgwrs efo ti? Cara, ti'n chwarae'n safle'r mewn yr heddiw yn y Principality, sy'n ma'n ei ti deimlo? Really exciting. Mae fe'n cyfle really arbennig i chwarae'n Principality hefyd. A, ti'n gwybod, be fysa'n meddwl i chi i ennill prynhawn yma? Bydd yn ardderchog. Ni wedi cael tymor really galed, so chwarae yn y Principality erbyn Caerdydd a ennill bydd yn amazing. Pob lwc prynhawn yma, na adl ti fynd iddi. Braf clywed gen y ddau dîm felly, cyn y gêm fawr yma yn y Principality. Mae'r gêm fawr, mae'r cic gyntaf bron wedi cyrraedd. Reit, Cerys, ni newydd clywed gan Anna Stowo am chwaraewr, mae hi'n dalentog o gri ac wrth gwrs am gais llynedd. Mae'n hyfryd clywed bod hi mor cyffroes i chwarae yn y stadiwm a mae hi ar ôl cael tymor galed. Mae hi, fel i ni wedi cael tymor gwych, mae hi'n chwaraewr y captain dda iawn a mae hi wedi sgori 20 gais hefyd yn y gyngrair eleni. Hefyd i chwarae bach am Brython Thunder ond chwarae yn y rengol achos bod hi mor corfforol, felly disgwyl gweld hi yn cario at y lein ac yn gwneud gwahaniaeth yn ardal dacl fyd. Really edrych ymlaen. A Rhys, mae un seren yn y rengol hefyd, Ellen O'Toole. Beth ti'n gallu dweud i ni amdana hi? Wel, fi'n gwybod wedi dod draw o Galway, draw i Prifysgol Abertawe. Mae wedi wario dros Conod 18, ond mae'n ei flwyddyn gyntaf gan y Brifysgol, felly mae wedi cael tymor gwych a cyfle eiraidd i heddi dangos sgiliau sy'n gyrraeddu. Reit, pen ar y bloc. Cerys, a ddechrau da ti. Pwy sy'n mynd i ennill heddiw? Dwi'n credu Caerdydd bydd yn ennill heddiw, ond gobeithio bod ni'n gweld rygbi gwych o'r ddau ochr. Rhys, beth ti'n meddwl, bwy? Rhywun peth. Oedd Abertawe yn gysadleuol am hanner cyntaf blwyddyn diwethaf, gobeithio bod gysadleuol trwy gydol y gêm, ond mae Caerdydd yn gryf. Right, wel, gewn ni weld felly. Mae'n amser i ni ymuno a'n tîmau sylwebu. English language commentary is available with Dave Rogers and Cerys Cumin. Yn y Gymraeg, mae Rhys Priestland ar ei ffordd i ymuno a Griff McKee. Diolch Lloyd. Mae pawb yn barod yn fan hyn ar gyfer y gêm gyntaf o ddwy yn Varsity Cymru yn y Principality. Prifysgol Caerdydd yn erbyn Prifysgol Abertawe. Felly, gen i gael cipolwg ar dîm Caerdydd i ddechrau 8 o'r tîm sy'n dechrau yn chwarae yn ei Varsity ola. Ella Oldfield wedi gwneud triathlon ar y penwythnos. Gobeithio fydd hi ddim wedi blin yn ormod i chwarae prynhawn yma. Lily Jones na ddechrau y Brifysgol yn safle y mewnwr, bellach yn chwarae ar y blaen asgell ochr chwith. Mae Lucy Senec yn chwarae mewn menig sy'n ddiddorol yn wahanol i rai. Mae hi yn safle y rhif 9 ac yna yn safle'r cefnwr Cara Ottaway. Mae hi wedi cael digon o brofiad gyda Winchester. Ac yna tîm Prifysgol Abertawe, digon o rhain yn chwarae am ei tro cynta yn y Varsity. 8 y chwaraewyr nhw yn chwarae yn y Varsity am y tro cynta. Ellen O'Toole yn y rhengol, mae hi gyda profiad yn chwarae i dîm o dan 19 i Werddon. Ac Awen Anastawel yn safle y canol, mae hi'n mynd i fod yn rhan bwysig o'r gêm prynhawn yma. Y chwaraewyr yn barod, tîm Caerdydd a tîm Abertawe yn barod i fynd ben yma yng nghartref Rugby Cymru wrth i'r ddau dîm gael cydnabyddiaeth gan y dorf. Mae wedi tanio yma yn y Principality. Mae'n dan gwyllt yma wrth i ni baratoi i wylio y gêm yma rhwng Caerdydd ac Abertawe. Cam brofiad fydd hwn i'r chwaraewyr prynhawn yma. Cefnogwyr ar ei traed a'r chwaraewyr yn paratoi ar gyfer yr anthem genedlaethol.
Ia, moment i'w chofio i'r holl chwaraewyr allan yna ar y cae yn canu yr anthem genedlaethol yng nghartref Rugby Cymru. Abertawe yn y gwyrdd, Caerdydd yn y coch. A mae hon yn ornest bwysig i'r chwaraewyr a'r myfyrwyr i gyd o'r ddwy brifysgol yn ysu i'w tîm nhw orffen ar y brig prynhaw yma. Cara Fflir Davies yn fanne. Mae hi'n barod i fynd amdani yn safle'r mewnwr. Ni'n glywed ganddi yn gynharach. Mae hi'n barod a mae hi'n gyffroes cyn y gêm. Karim Cosle yn y canol, fo fydd y dyfarnwr. Backwards. A da ni wedi dechrau yma Thank you, well done. yn Varsity Cymru. Away red. Thank you. Defnyddio'r blaenwyr yn gynnar yn y gêm yn fan hyn i Abertawe. Stawl gyda'r bêl yn ei dwylo yn gynnar. Outside. Dim llawer o wynt. Now taken back. Digon o heilwen yn y Principality. Caerdydd yn rhoi dipyn o bwysau ar Abertawe wrth i ni weld Olivia Price yn dwy'n y bêl yn ardal y dacl. Senec gyda'r bêl allan tuag at yr asgell yn torri nôl tu mewn. Jocelyn Sritska. No hands! Mae hi unwaith eto ceisio cael ei dwylo ar y bêl. Ar ôl y dacl yn gynharach, unwaith eto Stawl yn rhoi pwysau. Ond cyfle cynnar fan hyn i Gaerdydd fynd ar asgell yn y bêl. Modfeddi o flaen Carolina Thomas, a mae'r bêl dal yno i Gaerdydd yn dal i hyrddio ymlaen. 5 medr rhwng Caerdydd a'i cais cynta drwy'r dwylo. Unwaith yn rhagor. Olivia Price gyda'r bêl. Tacl nerthol gan Charlotte Sedge. Away white! Prop Anna Davies yn cario'n gryf. Ond dyma'r bêl yn dod. 1 pas arall, 2 pas arall. Eva Lewis yn y gornel, cais cyntaf o'r gêm yn mynd i Gaerdydd. A Eva Lewis yn croesi yn hawdd yn y gornel. A mae torf a chefnogaeth Caerdydd wedi dotio. Ond trafod y bêl yn esmwyth drwy'r dwylo. Emily Hay, Joe Sritska ac yna Eva Lewis yn y gornel. Ac Eri Cat Cotti wneud ei gorau glas i wneud y dacl. Doedd dim posib stopio Eva Lewis yn fanne. Harvey. Cic gyntaf o'r gêm gan Cathy Williams. Yr holl ffordd o'r Ystlys a gosam wrth i ni glywed ambell un o gefnogwyr Abertawe'n codi ei lleisiau. Mae hwnna'n edrych yn gic gowrain, ond ddim digon o bwer. Wrth i ni weld cefnogwyr Caerdydd yn mwynhau'r heilwen ar yr ochr bella. Caerdydd gyda sgôr cyntaf y gêm. Okay, keep deals behind you, let's go. Y blaen asgellwr Charlotte Sedge yn cicio. Mae Caerdydd eto Sritzik yn dadlwytho yn hyfryd i Cleo Pallister Turley. Bêl yma i Gaerdydd yn defnyddio y lled ar y cae, yn bylchu, yn esmwyth, yn effeithiol i chwaraewr i giro. Gabriela Della Savina yn croesi dan y pist i Gaerdydd. 2 gais o fewn y 4 munud agoriadol i Gaerdydd. A maen nhw wedi dechrau ar dan yma yn y Principality. Della Savina yn mwynhau bob eiliad o'r cais yna. Mae'r bwlch yn agor yn enfawr. Gormod o le i Della Savina. Right in the middle, okay? A mae'r gic on
Syth o flaen y pist i Caerdydd Williams. A cefnogwyr Caerdydd yn mwynhau y cais yna ac yn gic digon rhwydd i Caerdydd Williams fel oedden ni'n sôn o flaen y pist. Doedd hi ddim am fethu honne a wrth i ni weld Gabi Della Savina'n croesi unwaith eto. Yr ail ddechreuad ar y ffordd i Abertawe. A'r bêl nôl yn wylog Caerdydd. A Rhys Timon newydd gyrraedd sy'n ei methu 2 gais. 2 gais? 2 gais. Maen nhw wedi dechrau ar dan Caerdydd. Un yn dod ar asgell i Eva Lewis a'r llall i Della Savina. Dyma nhw'n dod unwaith eto. Eva Lewis yn torri ar y tu mewn. A mae honne modfeddu ymlaen yn fan hyn, ond yn sydyn, da ni wedi gweld Caerdydd yn ffrwydro ac yn dechrau ar dan yma yn y Principality. Ie, o beth wedi gweld, mae'n edrych yn dangerous iawn. Fi cofio gwylio'r gêm blwyddyn diwetha, nath Abertawe'n brwydro'n galed am y hanner gyntaf, ond oedd Caerdydd just lottery grif yn y diwedd, ond mae'n edrych fel sy'n wedi cryfhau eto blwyddyn hyn. Ie, ac yn chwarae ar gau mawr fel y Principality gyda'r chwaraewyr sydd gan Caerdydd. Maen nhw'n mynd i ffeindio gwaglen eitha rhwydd. O, de, nach, mae'r amodau'n berffaith ar gyfer rygbi. Fi'n gwybod nhw'n rhoi dŵr ar y car cyn y gêm, ond fi siŵr bydd yna'n sychu mas digon gloi, felly diwrnod perffaith i trafod y bêl, a fi siŵr bydd yna'n siwt o Caerdydd. Anestawl yn bylchu, ond y canolwr ei gwrthwynebwr hi, Slitzica sy'n tynnu hi lawr. Y bêl allan i'r asgell i Watson. A mae Caerdydd yno mewn niferoedd yn ceisio drwy'n y bêl. Caerdydd Williams. Y dyfarnwr yn hapus am eiliad, ond yn dod â hi nôl. Ond fflachiad yma neu o bes gan Anestawl i gynnig o'r canol. Ie, a hi oedd un o chwaraewyr gorau Abertawe blwyddyn diwetha. Mae'n danseiriau swil ni cyn y gêm. Y cais nath i sgori, a bydd Abertawe'n dibynnu lot yno hi os ydyn nhw'n mynd i gael rhywbeth mas o'r gêm heddi. Y gec yn adlamu dros yr Eslys. Yn gwneud gwaith caled i honne gyrraedd yr ochr bella. Ond Abertawe fydd yn bwydo y lein o flaen torf Caerdydd. A mynd i'r blaen, ond Caerdydd yn darllen i'n berffaith. Mae'n mynd i adlamu dros yr Eslys bella. A mi fydd hi'n sgrym i Abertawe, ond dyma Anestawl fel ni'n sôn. Profiad y chwarae i Brython Thunder eleni, 9 ymddangosiad. Ac yn sydyn fel o ti'n sôn, da ni'n gwybod y safon sy'n ganddi hi, a gobeithio fydd hi'n gallu mynd ymlaen i chwarae ar lefel, dal ymlaen i chwarae i Brython Thunder. Ie, yn gwmws. Fi'n gwybod lot o talent gyda'r ddoi dîm heddi, a fi'n siŵr da bwriad i lot o nhw'n mynd mlaen a ware cynrychioli tîmau o safon uwch. Ie, mae'r bêl yn dod at yr Eslys agosa. Y dacl ar ei gwrthwynebwr, Cat Coti, yn taclo Abertawe. A mae hynny'n hwb i Abertawe, y dorf yn mwynhau honne wrth i ni weld Charlotte Sedge yn neud y dacl dros yr Eslys. Ie, tacl gwych fanna, a gret bod e flan. Cefnogwyr Abertawe roi rhywbeth i nhw i gweiddi'n beth i fyna, achos nhw'n ddim yn cael lot mor belled. Ond jyst yn gweld pa mor gyfforddus yw Caerdydd yn trafod y bêl, dadlwytho mas o'r dacl. Ie, unwaith eto, Caerdydd yn darllen y symudiad yn y lein gan Abertawe. Ffion James yn ceisio croesi'r llinell fantais. Mae allan i Caerdydd Williams. Williams i Hay. Unwaith yn rhagor, digon o wagle i Caerdydd yn dadlwytho drwy'r dacl. Un bylchiad arall yn croesi Abertawe. Trydedd cais Caerdydd o fewn y 10 munud agoriadol. A mae'n mynd i fod yn brawn go galed i Abertawe.
Mae'n edrych yn danserus iawn i Abertawe yn y boment, achos mae Caerdydd bob tro maen nhw'n gael y bêl, edrych danserus, maen nhw'n lledu'r bêl a wedyn a thretwyr sydd gen nhw yn y Sianeli Llydar, maen nhw'n edrych fel sy'n mynd gallu torri llinell bob tro maen nhw'n cyffwrdd y bêl, felly yn sicr bydd rhaid i Abertawe yn enwedig hyffordd am ddiffyn dod lan gan rhyw cynllun nawr, achos mae'n lot rhy rwydd i Caerdydd ar y foment. Ac yn trafod y bêl drwy'r dacl, mae'n sgil a hanner i gael a Sitsica yn dadlwytho i Abertawe. Yn gwneud hwnna edrych yn rhwydd. Cathy Williams gyda'r gic o flaen y pist. A Caerdydd 19 pwynt, Abertawe dim. A mi fydd Abertawe yn gobeithio taro nôl. Ond unwaith eto, da ni'n gweld y dadlwytho. A nath ni sôn am Joe Sitsica cyn y gêm, a mae wedi bod yng nghanol bob beth yn barod yn yr 10 munud cyntaf. Odi, mae'n edrych fel y chwarae'r fwy danserus ar y ca, fel oedd i blwyddyn diwetha. Mae'n mor athletic. Rhedeg yn galed, gallu trafod y bêl mas o'r dacl, felly bydd rhaid i Abertawe cadw hi'n dawel os yw'n ei gael rhywbeth mas o heddi. A dyma ni'n sôn ar y gair yn defnyddio ei chyflymder, hanner cyfle, a mae'n mynd i redeg o fewn hanner ei hun i groesi yn rhwydd i Joe Sitsica. A Caerdydd, maen nhw'n mwynhau hunain yn heilwen y brifddinas. Varsity ar ei tomen ei hun, a maen nhw wedi dod allan yn benderfynol o gipio'r fuddugoliaeth ar ei tomen ei hunain. A jyst y cyflymder gan y canolwr. Da ni'n gwybod hi oedd ser yn y gêm llynedd. Mae hi'n dangos y lefel mae hi'n gallu arddangos yma yn y Principality. Cathy Williams, wel dyma i thrydedd cic hi o flaen y pist. Ac yn rhoi di drosodd yn syml unwaith yn rhagor. A mi fydd cefnogwyr Caerdydd, wel, fy wrth i bod gyda'r dechreuad yma. Ie, fi fydda nhw. Ond fi siŵr bydden nhw moyn gweld gêm gysadleuol hefyd. Does neb moyn gweld sgôr fel un yn ystod gêm. Abertawe nawr edrych lan at hanner amser yn barod, a fi siŵr bydd Caerdydd edrych i weld beth yw'r record yn y gêm yn. Ie. Y dacl gan Anastawl yn rhwystro Caerdydd yn ei hanner ei hun. Mae hon yn edrych fel bod y dacl ar y gwallt gan Sedge a'r Lucy Senec, ond y dyfarnwr yn hapus gyda'r dacl. Felly Caerdydd eto yn ceisio symud y bêl i'r Sianeli. Cathy Williams yn gollwng honna. Yn Caerdydd yn aros gyda meddiant o'r bêl. Sori, ar y tu mewn yn ceisio dadlwytho tu ar asgell, a mae wedi mynd mlaen. Mi fydd Caerdydd yn gorfod dod nôl yn fan hyn. Scrum i Abertawe, mae'n anaf yng nghanol cae. Felly, y Gymru ni yw hoi fach. Cofiwch mae'n gêm arall yn dod prynhaw yma. 4:06, dynion Caerdydd yn erbyn dynion Abertawe. Bydd honna hefyd yn gêm danllyd yma yn y Principality. A fydd y cefnogwr yma wedi mwynhau diwrnod yn y brifddinas. Abertawe wedi dod i'r diff prynhaw yma. Mae'n byr debyg na Caerdydd fydd yn fuddigol yn y Varsity yn ei chyfan, a fel mae'n sefyll Caerdydd sy'n ar y blaen yn gêm rygbi y menywod, 26 pwynt i ddim. Ond ar y cyfan, mae'r Varsity'n ddiwrnod i ddathlu'r myfyrwyr, mae'n ddiwrnod i'r myfyrwyr fwynhau, a mae'n braf bod hi'n heilwen braf yn y brifddinas ar gyfer diwrnod fel heddiw. Odi, dim ma'n well i bod yn y Caerdydd amser mae'r tywydd fel un. O'n i'n troi lan i gwaith bore yma, jyst môr o coch, mwyafrif o'n peth gwyl lan na, felly mae hwn yn diwrnod yn y calendar, lle mae pob myfyrwyr yn edrych mlaen i.
A clywed cyn y gêm, mae lot o chwaraewyr hyn, hwn bydd i gêm ola, felly mae'n diwrnod eitha emotional i'r myfyrwyr sy'n chwarae heddi. Felly, fi yn wir gobeithio bydd Abertawe yn gallu rhoi fwy o gêm i hwn, achos sneb mae'n gweld cricket score mae'n gweud yn y Varsity. Na, 100%, cyfle fan hyn felly i ni weld Abertawe yn bwydo. Check on that, mate. Make sure everything's all right, Tom. Ffigio un ffordd cyn sythu. Katie French. A wedi dwy'n i Caerdydd eto. Yr opsiwn o gic tu ôl i amddiffyn Abertawe. Ac ar ras ar ei hôl hi. Cymysgedd o Wyn a Choch. Gwyrdd yn o gynto. Coch yn dwy'n y bel. A Lily Jones yn pwmpio'r coesau. Metr yn fyr yn fan hyn. Pwy fydd y blaenwr yn mynd amdani, yn troi. Y bel ddim yn darganfod y tir. Dwi'n credu na Anna Davies oedd wedi mynd amdani. Fydd hi'n siomedig i bod i wedi methu gyda y plymiad. Ond mi fydd y dyfarn yn dod ein ôl am sgrym i Caerdydd. Yn chwarae doeth, mae'n rhaid deud. Emily Hay yn rhoi y gic dros y top yn dwy'n hi ac yn gweld y gwagle, mae'n sgil yn ei hun. Ie, gwmwys, a mae'n siwr yn dangos y feddylbryd sydd gyda Caerdydd. Mae nhw mo'n neud jobyn go iawn o hwn heddi, achos gallwn nhw'r rhwydd, maen nhw 26 pwynt lan o fewn chwarter awr, cyn nhw'r rhwydd jyst twli'r bel o gwmpas, ond ie, nid cymryd opsiwn cywir a wyn rhoi Abertawe dan pwys eto, felly mae Caerdydd yn edrych yn dan serious iawn fan hyn heddi. Y bel allan o fan hyn, ar y llwybr tarw, Emily Hay. Metr yn fyr, dros y bel yn dwy'n hi. Abertawe, a mae hynny'n ryddhad i'r chwaraewyr ac i'r cefnogwyr. Buddigoliaeth bychan o fewn cyd-destun y gêm, ond buddigoliaeth bwysig. Cyfle i Abertawe i roed hwn i lawr y cae. Ar gic. Tom Sagan. Yn gywir i fynd dros y linell agos yma, dros yr yslys. A mi fydd Emily Hay yn siomedig bod i wedi colli'r bel yna, ond Anna Stawl i Abertawe, sydd dros y bel. Gwaith da yn ardal y dacl gan y canolwr. Ie, sa'n creu gallu beio Emily Hay fyna, chfod. Mae un ei job yn cario'n grif, ond y cynorthwy ddim fyna, felly bydd Caerdydd yn siomedig yn hwnna, yn ywedig y fforddwyr. Abertawe yn ddofn yn ei hanner ei hun yn fan hyn yn chwarae. Ceisio cystadlu am y bel. Claudia Harrison, captain Caerdydd, yn y boced. Yn aros amdani mae'n uchel. Yn troellyn yr awyr. Adlamu unwaith cyn i Eifa Lewis. I dal hi, ond mae'n gigos i Abertawe, ond dyw'r lein ddim cweit wedi bod yn gweithio yn effeithiol i Abertawe hyd yn hyn. Yn mynd i'r blaen gyda Caerdydd yn cystadlu gyda bob cyfle. Ond mae siŵr na mynd am yr yslys mi fydd Abertawe. Yn gic dda i lawr y cae. Gan Abertawe. Ac eilyddion Caerdydd, wel, fy nhw'n ysydd ymlaen i'r cae. Y ffordd mae'r tîm yn chwarae ar hyn o bryd. Rugby slick. Mi fydden nhw i gyd yn gobeithio cael cyfle i serenu yn y Principality. Caerdydd unwaith eto yn dwy'n y bel. Mi ath i mlaen. Sgrym i Abertawe. Yn bwysig i Abertawe adeiladu ar y buddigoliaethau bach fel hyn yn ceisio troi'r momentum rhywfaint. Mae'n anodd gyda'r sgôr, mae'n anodd y chwarae mor ddofn yn ei hanner ei hun, ond nhw angen creu i momentum ei hunain. Ie, yn gwmwys, ar y foment does dim dihangfaidd yn nhw, maen nhw dan bwysau gyda'r bel, mae Caerdydd yn cystadlu'n galed ardal y dacl, dan bwysau yn y llinell, dan bwysau yn y sgrym, felly, fel ti'n gweud, mae'n rhaid i Abertawe nawr, jyst trial adeiladu pwy bynnag buddigoliaeth bach maen nhw'n cael. Here we come. Just a slip on this side. We're going to reset. Same ball. Cara Fflyd Davies yn pwyllo cyn bwyd o hon. Fel arfer yn chwarae yn safle y blaen y sgellwr.
i'r hendi gwyn yn y gyngrair yn y chwarae'n safle y mewnwr Prynhawn i Abertawe. A hyrddiad enfawr arall gan Caerdydd wrth i ni weld y bêl yn rholio i gefn y sgrym. Anastawl yn gofyn am y bêl, mae hi'n mynd i geisio, mynd i holl ffordd i hun. Ond y bas tu ar asgell, mae angen i Abertawe ddal mlaen i'r bêl yma'n hyn. Cic gosb i Caerdydd. Abertawe yn ceisio chwarae yn ddwfn o'i hanner ei hun. Mae Caerdydd yn gwneud popeth yn anodd iddyn nhw. Mae hwnna'n gic gywrain i'r gornel. Ac o ongl go galed ar blat yma'n hyn i flaenwyr Caerdydd. Ie, fi siŵr bod nhw'n trio mynd am ysgarmes smid o fynd achos mae'r cefnw wedi gael digon o'r bêl mwy belled. Fi siŵr bydd y blaenwyr nawr moyn tybach o'r y bedna trial sgori. Ie, ysgarmes symudol wedi gosod. Ella Oldfield ydy'r bachwr yn y cefn gyda'r bêl. Senec ar bêl i Caddy Williams. Trwy'r dwylo, unwaith yn rhagor. Yn hepgor un chwaraewr yn ddamweinol o bosib. Ond yn troelli tua'r asgell Cara Ottaway. Take back feet. Thank you. Abertawe'n gweithio'n galed, ond Caerdydd yn croesi am ei pumed. A Lily Jones yn croesi tro yma yn safle y blaen asgellwr ochr dywyll. Mae Mainc Caerdydd yn licio honne, 5 cais o'r gêm i Caerdydd. A cais cyntaf o'r gêm i Lily Jones. Ie, llinell gwych gan Lily Jones fyna, ond mae'n Abertawe yn un yn dda i dechrau falle bach yn lwcus bod y bêl wedi adlamu, ond mae Caerdydd yn dyd o garreg gyda'r pwys yn rhoi ar Abertawe ar y foment. A fel y ti'n sôn yn penderfynu mynd taro'r lein yn berffaith gyda amddiffyn Abertawe ar chwal. Caddy Williams, cefnogwyr Abertawe yn gwneud ei gorau i dynnu sylw Caddy Williams i ffwrdd o'r gic, yma hi yn amyneddgar i cadw i ffyn y gêm ac yn gywir gyda'r gic yna dros y pist i Caerdydd. Felly ar ôl dechreuad arbennig yma'n hyn i Caerdydd yn y Varsity Cymru, mae'n y gyfle fan hyn i ni fynd lawr i Lloyd. Yeah, dwi yma gyda prif hyfforddwr Abertawe, Ford Cooksley. Right, it hasn't been a great start, but you can't question the girls. They're putting their bodies on the line, a couple of good turnovers. Yeah, I've had better 20 minutes, but yeah, they're sticking in there. We knew it would be a tough challenge, you know, but we always know we're a second half team. We played downhill in the second half, so hopefully we'll get some tries. Yeah, so half time now, like you said, you're a second half team. What will the messages been from what you've seen so far? You know, just keep putting pressure on them. When we put pressure on them, they're making mistakes, but it's just we're not putting enough pressure on them as they score another try here. But, you know, we're not coming up in defence enough. You know, we're not looking after the ball well enough, and it's given a good side enough opportunities to score tries. Yeah. And how's your season been so far, leading up to today? Yeah, pretty up and down. We've had good patches and bad patches, but you know, it's been a big transition year in terms of losing a lot of girls last year. Loads of uncertainty around the programme, so I think that's been in the back of their mind. But you know, I can't fault the girls' effort for all the season, and hopefully we can make some memories now in the next hour or so that they can live with. All the best for the rest of the game, mate. Cheers, thank you very much. Diolch. Harvey, okay, your side? Ie, wel, yng nghanol y sgwrs yna gyda prif hyfforddwr Abertawe, Carolina Thomas yn croesi yn ei 5 Varsity hi. Prynhawn wedi bod yn y Brifysgol am 7 mlynedd. Mae hi'n cael cyfle hefyd i fynd am y trosiad. A mae hi'n hapus gyda hwnna, 7 pwynt ar gyfer, 1 pwynt ar gyfer bob blwyddyn yn y Brifysgol i Carolina Thomas. Yn gwneud doethuriaeth mewn peirianneg ar hyn o bryd i Gaerdydd. A dyma'r cais unwaith eto. Y bylchiad gan Gaerdydd ac yn trafod y bêl. A mae Caerdydd, mae'n ddigon o gefnogaeth ar yr ysgwydd ar gyfer bob un hanner bylchiad. Maen nhw'n gweld y peryg, maen nhw'n gwybod lle i fod. A di Abertawe ddim cweit ar yr un donfedd. Na, mae fel sy'n Caerdydd sy'n disgwyl torri trwy'r tackles. Fel chi'n gweud, mae wastod rhywun fyna
i dadlwytho'r beli, a eto, chymod, maen nhw'n jyst edrych mod na siro. Does dim os ble maen nhw ar y ca, chymod, hanner nhw, 2 ar 20 Abertawe, jyst edrych fel sy'n mynd i bylchu trwy amser. Williams ar bas fflat. Y dacl yn erthol, ond ddim yn ddigon i rwystro. Caerdydd rhag dod, unwaith yn rhagor, tu ar gornel. Y dacl gan y cefnwr, ond mae Carolina Thomas yn penderfynu rhoi ti i Emily Hay, y canolwr. Seithfed cais o'r gêm i Gaerdydd. A bron iawn bod bob un o'r cefnwyr wedi croesi erbyn hyn. Fel ydych chi'n sôn jyst nawr, mae wastod cynorthwy yna. Gallai 1 o 4 neu 5 o tîm Caerdydd wedi sgori'r cais na, felly fel oedd y ffordd o'r Abertawe'n gweud, mae eisiau nhw dylan fwy yn amddiffynol, ac ar y foment, mae hwn lot rhy rwydd i Caerdydd. Fi'n gwybod bod yn tîm da, ond fi'n credu gallai Abertawe dal roen y dal fwy o bwysau. Chwarae teg i Carolina Thomas. Oedd hi'n edrych fel petai hi drwodd am ei hael gais hi, ond yn dadlwytho i Emily Hay. Caerdydd yn awyddus i bawb gael eu moment nhw yn y Principality prynhawn ma. Pwyllo gan y ddasgellwr ac unwaith eto yn codi hi dros y pist Carolina Thomas, ond Caerdydd ac Emily Hay gyda'r cais diweddara, a hi chwarae teg yn mwynhau bob eiliad o groes i'r gwyngalch yng Nghartre Rugby Cymru. Lucy Senec yn casglu'r ail ddechreuad. A'r bêl wedi mynd mlaen man hyn. Abertawe gyda sgrym. 10 metr tu allan i 2 ar 20 Caerdydd. Fy nhw'n gobeithio rhoi rhyw symudiad efo'i gilydd yn fan hyn i geisio creu bwlch a creu cyfle iddyn nhw. Fi'n siŵr bydd Abertawe edrych anastawl fan hyn. Jyst i roi nhw ar y trod flan. Ond yn bwysig bod y blaenwyr roi'r bêl y platfform i'r cefnwyr, achos mae sgrym Caerdydd yn edrych yn gryf hefyd. Yn llwyddo i ddal mlaen i'r bêl, ond wedi'w rhyngipio. Carolina Thomas yn dangos i chyflymder hi i hael gais o'r gêm. Dyma pam mae hi wrth i bodd yn chwarae yn y gêm yma. 5 Varsity. Ei hael gais o'r gêm. Caerdydd 52, Abertawe dim. Maen nhw wedi dyblu'r munudau yn ei sgôr. Ac yn darllen y gêm i weld y bas a gan y stawl. Wel, ni'n gallu gweld y trwysydigedd ar ei gwyneb hi wrth i'r bêl lithro mewn i ddwylo Carolina Thomas. Nath Carolina Thomas yn da iawn fyna. Nath i aros bant tra bod wython yn cario'r bêl a wedyn wrth i'n dadlwytho, wneud y penderfyniad yn hwyr a llwyr heiddi'r cais. Trio darllen be oedd yr arwydd yna'n deud i gefnogwyr Caerdydd, ond mae'n amlwg bod nhw'n mwynhau'r gêm hyd yma wrth nhw wylio i cyd-fyfyrwyr nhw yn ymestyn eu mantais yn hen dros 50 erbyn hyn, chydig o dan hanner awr yn y gêm hon. Carolina Thomas unwaith eto gyda'i dwylo ar y bêl, dadlwytho tua'r asgell Caerdydd. Mynd drwy'r cymalau. Lily Jones yn cario y tro yma. Ellen O'Toole yn ceisio gwneud pethau'n anodd i Caerdydd. Y ffigiad yn enfawr yn hyfryd gan Claudia Harrison, capten Caerdydd. Y prop yn dadlwytho. Sgil gwych
gan y capten anamal da ni'n gweld. Chwaraewr o'r rheng flaen yn dangos gymaint o gyflymder a hynny. Mae'n ddigon o le ar yr ochr agosa ac yn mynd yr holl ffordd dros y gwyngalch am cais rhif 9 o'r gêm. Joe Stitsica a mae Caerdydd a maen nhw ar brig i gêm nhw prynhaw yma ac Abertawe dyn nhw methu byw gyda ymosodiad Caerdydd. Na, mae Caerdydd jyst edrych mor drefnus. Chwa, mae Claudia Harrison fyna, fi'n gwybod hi nath y bylchiad, ond oedd y pod wedi seto lan yn berffaith. Hi'n dangos y bêl a wedyn torri trwy'r llinell, ond unwaith eto, fel ni gweld trwy gydol y gêm, mae gymaint o cynorthwy fyna. Mae pob un o chwaraewyr Caerdydd yn disgwyl torri'r tacl neu a gael ei dwylo'n rhydd a dadwytho'r bêl, felly mae'n edrych fel tîm sydd wedi cael ei hyfforddi'n dda iawn i fod yn deg iddo. Kick. Gol galed i Cathy Williams. Dim yn gywir y tro yna, ond wel o hi'n gwenu, mae hi dal yn mwynhau hun. Tîm dynion Caerdydd, maen nhw yma yn y Principality. Maen nhw'n barod i fynd ben gyda dynion Abertawe. Gêm yna yn dod yn hwyrach prynhaw yma. A gig gynta am 6 o'r gloch. Felly aroswch gyda ni ar gyfer honne. Nôl yma i gêm y merched. 59 pwynt i ddim yw hi ar hyn o bryd yn yr hanner gyntaf yma yn torri unwaith eto. Emily Hay. Hay yn chwilio am opsiynau. Ddim yn gweld yr opsiwn gywir, felly'n penderfynu. Tackle! Mynd i hun a, wel yn sgil gwneud hynny, yn bwyta 5 i 10 metr arall. Backwards off wedge. Chydig bach yn fratio gan Caerdydd, anamal sy'n ni'n deud hynny, ond mae'r bêl dal yno iddyn nhw. Wrth i ni weld. Anna Davies yn dadlwytho, mae wedi mynd mlaen. Yn Caerdydd, y bylchiad gwreiddiol yn llawer rhy hawdd iddyn nhw. Oli, mae fe. Fi dwi'n meddwl beth sy'n ni'n y ffordd o'r Abertawe na beth ni'n gweud. Achos mae jyst Caerdydd yn edrych mor gryf yn bob agwedd o'r gêm. Number 6, yeah? Misie Abertawe rhyw ffordd a gel yr afi'r bêl lawr. Achos ar y foment mae Caerdydd yn lle beth mae'n ymwyn am bob tro mae'n y gyrra'n o'r bêl. Sub's already off. Perfect. Okay, time on. Mae'n newid yma i Abertawe. Lucy Murphy. Dwi'n credu sy'n gwisgo y crys rhif 1 ar 20. Mae hi'n chwarae i'r piod pink ar hyn o bryd. A wedi chwarae dros ddim rygbi yn Doha am gwpl o flynyddoedd. Felly fydd hi'n gobeithio gwneud gwahaniaeth yma'n un, dyn ni'n gweld y ddau fewnwr yn angytuno gyda'i gilydd fel pob mewnwr arall. Maen nhw'n mwynhau mynd ben gyda'i gilydd. Cara Fleur Davies a Lucy Senec. Y ddwy nhw'n gwisgo'r crys rhif 9. Crouch. Bind. Set. Wel, ni'n dall na Charlotte Sedge sy'n wedi mynd i ffwrdd o'r cae wneud Lizzie Christie. 7 off the ball. Mantais i Abertawe. Ac ar ôl Katie French gario'r bêl ma'n gig gos ma'n un i Abertawe. Cyfle nhw geisio dod i lawr y cae. Mi fy nhw angen sicrhau'r meddiant am un o'r lein. 7. Come on. Twice I've spoken to you now. Mae rhaid deud, ar ôl tymor Caerdydd yn eu cyngrair nhw, mond 2 fuddugoliaeth i Caerdydd. Fydd y chwaraewyr yn mwynhau cael y fuddugoliaeth yma yn y Varsity ar ddiwedd y dydd. Hwn di un o gemau mwy ar tymor i'r ddau dîm yma. Cael fuddugoliaeth yn deimlad arbennig ar ddiwedd y dydd. Odi, mae gêm yn hwn yw gêm fwy ar blwyddyn i'r merched hyn, ond mae'n jyst dangos safon y rygbi yn y uwch gyngrach. Os yw Caerdydd o'n di ennill 2 gêm, a maen nhw'n
mor gorfforol a drefnus a hyn. Ond dangos mor dda yw'r safon yn y gyngor na. Ie, yn sicr. Girls, as the line out was played, it came off the fingertips in there, okay? White square. Ie. Boes y brif ddinas, maen nhw'n mynd I gynesu fyny. Fy nhw'n nôl ar y cae o fewn rhyw 2 awr. Wrth I ni weld y sgrym unwaith eto Caerdydd gyda'r hyrddiad mor nerthol, ond Abertawe chwarae teg. Maen nhw wedi edrych ar ôl y bêl yn dda iawn yn y sgrym. Mae'n y gyfle yma'n un unwaith eto yn ceisio bylchu Abertawe yno yn I niferoedd I rwystro Lucy Senex tro yma. Girls, move. Thank you. Bêl allan I Caddy Williams. Williams I Olivia Price. Mae hi yn ceisio gwthio'n gry. Dros y bêl, I dwyn y bêl. Abertawe. Wrth I ni weld. Wel, y prop Beth Rawlings sy wedi dwyn y bêl yn ardal y dacl yn fanne. Mae'r bêl. Play on. Place backwards, fine. Dadlwyth o hyfryd gan Caerdydd. Yn torri drwy'r bwlch yn amddiffyn Abertawe unwaith yn rhagor. Ceisio cadw y cyflymder yn symud y bêl yn sydyn. Caerdydd unwaith eto. Olivia Price gyda'i dwylo ar y bêl. Pallister Turley. Y clo tro yma. Yn mynd nôl tu ardal y dacl I ddarganfod y bwlch. Senec yn aros amdani. Price. Olivia Price. Y clo yn bylchu fel un o'r cefnwyr. A chwarae teg yn symud yn sydyn dros y tir. Olivia Price yn croesi. A mae honne am fod yn 10fed cais I Gaerdydd yn y gêm yma yn y Principality. Mae'n rhaid deud yn chwarae'r bêl drwy'r dwylo, yn gweithio honne drwy'r cymalau ambell un cyn I weld y bylchiad. Ie, bydd yn ddorol gweld sawl gwaith mae Jocelyn Sturzak wedi dadlwytho'r bêl bob tro. Mae'n allai sgori neu'n dadlwytho'r bêl I fod yn deg iddi. Ond, Caerdydd edrych gyffyrddus eto. Sa'n gwybod. Mae eisiau hanner amser I ddod yn gloi gyfer Abertawe, achos mae eisiau nhw dod ar rhyw fath o gynllun I arbed momentum sy'n gyda Caerdydd ar y foment. Ie, yn sicr. Caerdydd felly gyda'r gic yma honne. Oedd hi'n edrych fel oedd hi'n mynd I fod yn un berffaith o'n hongl ni yma yn y pwynt sylwebu. Ond Caddy Williams ddim yn gywir y tro ne, 4 allan o 7 I Caddy Williams prynhaw yma. Ond Olivia Price, mae hi wedi dotio gyda'r sgôr yna. Cefnogwyr Caerdydd felly. Mwynhau'r heilwen ar yr ochr bella. Drian o gefnogwyr Abertawe. Maen nhw'n swrth yn y cysgod yn yr oerfel. Mae'n edrych fel, maen nhw dal mwynhau hun ar hyn o bryd. Ddim gymaint o sŵn a beth sy'n dod gan y môr coch ar yr ochr bella. Serch hynny, digon o hwyl I gael gyda cefnogwyr Abertawe y sgôr ar hyn o bryd yn y Principality. Emily Ellis, y bachwr, mae hi'n ceisio codi I tîm hi, ceisio cael bach o fynd yn y tîm, ond unwaith eto yn mynd I ddangos I chyflymder Sturzaka o dan y pist. Trydydd cais o'r gêm, hat-trick I Joe Sturzaka. Ac ar drothwy'r hanner, Caerdydd yn cynyddu I sgôr
11 cais. Joe Sersica gyda yr hat-trick. A mae Caerdydd lot rhy gry i Abertawe prynhawn yma. A'r symudiad yn dod ond ddwfn yn ei hanner ei hun. Mae'n rhaid ei, mae cyflymder Joe Sersica yn amlwg fel sonwyd ar ddechrau'r rhaglen. Profiad yn hyfforddi gyda tîm 7 bob ochr y Deyrnas Unedig. A mae hi yn dangos bod hi'n gallu camu'r lefel nesaf. Dwi'n siŵr fy ni'n clywed ei henw hi ar lefel uwch yn ddigon fuan. Ie, Mainc Caerdydd, dwi'n siŵr fydd y chwaraewyr yna yn edrych ymlaen i gamu i'r cae yn yr ail hanner. Y chwaraewyr Abertawe yn ysu i'r chwiban hanner ddod cyn gynted as yn bosib. Caerdydd unwaith eto yn symud y bêl yn ei hanner ei hun. Dadlwytho tu ar asgell agosa. Eva Lewis ddim wedi llwyddo i gasglu'r bêl. Claudia Harrison, capten Caerdydd, mae hi'n dal i orchmynnu i thîm hi. Mae hi eisiau mwy. Mae hi eisiau i thîm hi ddal i wthio'r sgôr fwrdd i fyny 71 o bwyntiau yn yr hanner cyntaf. Mae'n berfformiad i'w chofio i chwaraewyr Caerdydd. Ond chydig dros funud i fynd yn yr hanner gyntaf wrth i'r dyfarnwr ddeud i ddeud. I'r ddau'r rheng flaen, Claudia Harrison, Ella Oldfield a Anna Davies i Gaerdydd, ac yna Beth Rawlings, Emily Ellis a Martha Evans yn rheng flaen Abertawe. A Martha Evans, y prop plentyn i Abertawe, yn y Prifysgol am 4 mlynedd. Dim ond wedi sgorio ei chais cyntaf hi, eleni yng nghystadleuaeth y Bucks. Felly, bydd hi'n gobeithio bod ei tîm hi'n gallu cael rhywbeth o'r gêm yma. Caerdydd unwaith eto yn brwydro am y bêl, ond oedd hi'n uchel. Mi fydd gair gyda'r capten yma'n hyn, gyda Claudia Harrison. Whilst I appreciate your over-enthusiasm, okay, we've had a hair pull from you, we've had a not rolling away from you, and now we've got another incident here as well, right? You just need to tidy up what you're doing, okay? That's the last time I'm going to talk to this player, otherwise you'll go and sit down for 10 minutes, okay? Back you go. Penalties against you, thank you. Ie, wrth i ni glywed y dyfarnwr yn esbonio i Claudia Harrison am hynny. A mae'n anaf yng nghanol y cae i Abertawe. Braf gweld chwaraewyr Abertawe, maen nhw'n dal i wenu y sgôr ar hyn o bryd, ond Caerdydd 71 pwynt i ddim. Caddy Williams, ond mae hi dal yn gofyn am fwy. Maen nhw'n dal yn ysu i roi mwy o bwyntiau ar y bwrdd yma'n un. Mae Abertawe yn paratoi yn gicio hon tu ar gornel. Izzy Tomlin. Time on. Gyda'r gic on. A mae'n gic gywir tu ar gornel. Sgwn i bell ni weld yma'n un felly gan Abertawe. Beth gan nhw'i gynnig cyn yr hanner. Tro cynta i nhw groesi i mewn i ddwy ar hugen Caerdydd yn yr hanner cynta. Felly, pwyllo. You've got one receiver and 2 people in the channel here. What's going on? So you're either the hooker in here or you're in the back. Back you go then, please. Thank you. Okay, let's go. Y dyfarnwr jyst yn esbonio i chwaraewyr Caerdydd. A mae'r bêl yna tamed yn rhy hir
i Abertawe. Siom i'r elyrch. Knock on by White. Ond y bel yma i Caerdydd. Da ni wedi gweld nhw'n torri yn sgorio. O'n ddofn yn ei hanner ei hun. A tro yma, Carolina Thomas. Mae hi'n mynd i ddangos i chyflymder. Does na neb am ddal hi. Trydydd cais. Hat-trick i Carolina Thomas. Caerdydd. 12 cais yn yr hanner cynta. A mae hon wedi bod yn berfformiad llwyr ddominyddol gan dîm y Brifddinas yn y 40 munud agoriadol. A dyna fydd hi am yr hanner medd y dyfarnwr. Mae'n chwarae teg. Carolina Thomas yn neud mor dda i gadw i fynd. Doedd hi ddim yn arafu yn croesi'r gwyngalch. A'r gic yn gywir gan sgoriwr y cais hefyd. Ac ar ôl 40 munud yma yn y Brifddinas, mae'n rhaid deud o Caerdydd wedi bod yn llwyr ddominyddol yn yr hanner cynta. 12 cais i dîm y Brifddinas Abertawe. Dyn nhw ddim wedi dechrau hyd yn hyn yn Varsity Cymru. Ond ar ôl 40 munud, mae 12 cais i Caerdydd gyda 2 hat-trick, Carolina Thomas a Joe Sersica yn ddigon i roi'r sgôr yn 78 i ddim i dîm y Brifddinas ar ôl 40 munud. Reit am hanner o rygbi Caerdydd wedi sgorio 12 cais yn erbyn Abertawe, a dyma y ser yn y gêm blwyddyn diwethaf, Justin Sturzica, gyda hat-trick o ceisiau, dyna oedd ei drydydd. Reit, mae Rhys a Carys wedi ymuno da fi unwaith eto, lle dylwn ni ddechrau. Beth chi wedi wneud o'r hanner gyntaf yna? Wel, pnawn galed iawn am Abertawe. Mae Caerdydd yn neud yn rili dda yn ennill y collision ac yna yn cael offloads bach mewn. Felly mae'n anodd i Abertawe i cael y cyfle i amddiffyn, really, achos bod nhw Caerdydd wastad yn chwarae ar top. Rhys, o'n i'n sôn ar dechrau'r gêm bod Caerdydd oedd y ffefrynnau. O'ch chi'n disgwyl i nhw dominyddu fel nath nhw? Na, chymod y gwaniaeth rhwng blwyddyn a blwyddyn diwethaf, falle bod Caerdydd wedi gwella. A fi ffili credu dyma 2 gêm yn wedi ennill tymor hyn. Mae'n eisiau dangos y safon o'r cyngred maen nhw'n chwarae yn, achos maen edrych yn tîm sydd wedi drefnus iawn, ond mor bwerus, mor ffit. Maen nhw'n dadlwytho tramser a maen edrych fel sy'n sgori bob trw'n y cyffrodd y bil. O'n nhw'n sgorio gymaint o weithiau, o'n nhw'n sgorio 2 gais yn y 4 munud gyntaf. O'ch chi ddim hyd yn oed wedi cyrraedd y pwynt sylwebu erbyn y pwynt yma. Dyma'r cais gyntaf gan Efa Lewis, a sgellwr, mae hi wedi edrych yn ffantastig heddiw, ond beth nes i sylweddoli yn syth a thema dros y hanner gyntaf, y siap mae Caerdydd yn redeg, fel wedys ti llawer mwy drefnus na Abertawe, a wedyn wnaethon ni siarad am Gabriela Della Sabina hefyd cyn y gêm. Be chi'n neud o'r cais yma, Cerys? Redeg cryf yn dydi? Redeg really cryf, ond fi'n credu beth sy'n really impressive yw canolwyr Caerdydd yn rhoi pobl arall mewn i gwagle, achos ni wedi gweld, achos bod Justin Sturzica wedi sgori hat-trick yn barod. Ni wedi gweld maen nhw gallu sgori hunain, ond maen nhw'n rhoi pobl arall mewn i'r lle, felly mae llwyth o bobl yn cael dwylo ar bil. Ydyn nhw, ond gawn ni weld cais trydydd a'r pedwerydd. Y trydydd gan Cara Ottawa 8wr, ac mae hyn yn gyflym am unrhyw chwaraewr yn y back row. Ti'n meddwl, Rhys, beth ti'n meddwl? Wel, jyst bydd Abertawe, y fforddwyr Abertawe, siomedig hwnna. Mae'n amddiffyn, mae rhaid dod lan, rhaid aros nôl. Ond bob tro mae Caerdydd rhywun o Caerdydd yn cadw'r bel, mae'n edrych fel sy'n mynd i torri'r tackle, neu os ydyn nhw ddim, mae'n barod i dadlwytho, mae'r sgiliau wedi bod yn gret. A Sturzica, does neb yn rhoi unrhyw y cyffwrdd o gwbl, felly mae'n chwaraewr special iawn i bod yn deg iddi. Felly dyna oedd y pedwerydd gais ar ôl 10 munud o chwarae, ac ymlaen â ni felly i'r 5ed cais wedi sgorio gan Lily Jones i wneud yn 33-0. Cerys, beth ti'n gweld fan hyn? Yn eto maen nhw'n symud y bil, mae'n llwyth o dwylo gwahanol ar y bil.
ond nôl i at y caisiau, fe cais ni wedi barod gweld, ond beth o'n i'n wrth edrych ar y cais yma, mae hi gallu pasio fewn i gwagle, mae hi gallu torri trwy'r tackle, ac mae traed anhygol gyda hi, felly mae hi'n chwaraewyr sydd yn really well-rounded. Ie, a Rhys, beth ti'n gweld fan hyn dyma'r chweched cais? Ie, eto, ni gweld pobl gryf hwn yn cario, wedyn dwi ddim yn marw gyda'r bêl, wastad yn trio dadlwytho yn y dacl neu wrth ar y llawr, a bron bob cais, gyda 3 neu 4 chwaraewr o Caerdydd sgori'r cais na, felly yn amlwg mae'n tîm ffit iawn fyd. Ie, camgymeriad, mae'n gymaint o ceisiau fydd i'n gwneud camgymeriad yna. Dyna oedd y 5ed gais. Felly, mae dal 7 mwy o ceisiau wedi dod ers y pwynt yna. Oedd y cais yna ar y 14 munud mewn, felly llwyth o ceisiau. Dyma'r 7fed a'r 8fed cais. Y 7fed cais yn dod, dwi'n credu, gan Emily Hay, a be gwelais i fan hyn oedd dadlwytho anhygoel gan y menywod o'r prifddinas. Ie, yn union, a fi'n credu bod Abertawe angen, maen nhw'n ceisio dod ymlaen yn rhy gyflym ac yn gadael pobl tu ôl, a felly mae'n llwyth o gapiau, a ni'n gweld mae unigolion yn trio tryso pethau gwahanol trwy rhoi llaw allan neu dod yn gyflym allan o'r llinell, ond wedyn mae'n wneud e'n galetach am y tîm i gyfan. Ie, a y cais yma oedd ryngipiad, oedd yn anffodus hefyd oherwydd o'n i ddim yn wedi gweld Abertawe yn dod mewn i'r gêm, o'n nhw'n yn 22 Caerdydd, a wedyn ni'n gweld ryngipiad yr un stori fyna. Y ceisiau nesaf, ond mae yna gymaint i fynd trwy, dyma'r 9fed cais fi'n credu, a'r cais yma wedi sgorio gan Carolina Thomas, fi'n credu, gawn ni weld. Mae fe mor gymredd, ni sori i chi adre, mae'n bod y llwyth o ceisiau heddiw yma. Ie, mae pawb yn licio ceisiau, dyn ni, ond amlwg, tymach gormod heddi, ond eto, gyda Spurs yn gallu sgori hwnna neu paso'r bêl, mae gymaint o opsiwn gyda nhw. Ond, i fod deg Caerdydd, mae nhw wedi mwyn clywed beth sy'n o flaen nhw. Mae nhw wedi bod yn glinigol iawn. Just trenu i pawb sy'n y stadiwm heddi bod mor un ochrog. Ydych chi erioed wedi bod ar sgolau'n fel hyn ar y ochr anghywir, Cardiff? Wel, mae'n galed pan mae Cymru yn chwarae Lloegr yn y menywod, ond dwi ddim mor galed â hynny. Fi'n credu ni wedi cael y gap, ond mae fel arfer y sgôr yn eitha fawr, ond fi'n credu falle erbyn diwedd y gêm, mae'r sgôr wedi bod fel un o'n hanner amser. Fi heb gweld gêm gyda sgôr fel hyn ar hanner amser. Ie, reit, gewn ni weld y 2 gais ola felly. Oedd y 2 gais yma yn hat-tricks i Sturzica a Carolina Thomas. Allu siarad am Sturzica trwy'r dydd, Rhys? Ie, gwmwys, oedd hi edrych yn chwaraewr special am blwyddyn diwetha, mae'n edrych sydd wedi datblygu eto eleni. Mae dod â i mewn o'r asgell i'r canol, mae'n cael ei dwylo ar y bêl lot fwy, a mae wedi dangos y donia a'r sgiliau i gyd. Mae wedi sgoli sawl cais, y trad, y cyflymder, y dadlwytho. Ond i fod yn deg i tîm Caerdydd yn wedi y Cymru, mae'n gyd edrych fod dan Sherys a mor athletic. Ie, ffantastig. Reit te, mae yna llwyth o chwaraeon gwahanol wedi bod yn mynd ymlaen yn y ddinas heddiw. Dyma rai ohonyn nhw. Reit, mae restr yn cynnwys golf, hwylio, marchogaeth, nofio, dringo, hoci, taekwondo. Mae yna ormod i enwi. Dyma'r gêm hoci sydd wedi cael ei chwarae yn barod. Dechreuodd y gysylltiaeth gyda Abertawe yn ennill y rwyfo, ac ers hynny mae'r hwyl wedi bod yn ddi-bai. Dyma ni, pawb yn joio yn y haul. Mae mwy na 10,000 o fyfyrwyr wedi bod i Gaerdydd heddiw, i naill ai cystadlu neu cefnogi, ac mae'r ddinas yn bownsio, credwch chi i fi. A mae mwy na 30 tîm wedi bod yn cystadlu dros y Varsity yma. Be chi'n meddwl o'r amgylchedd yn y stadiwm heddiw, Maris? Ie, wel, yn amlwg, mae wedi bod yn anodd i cefnogwyr Abertawe. Maen nhw'n trial bloeddio, os yw'r Caerdydd yn taro'r bêl mlaen. Maen nhw'n gael un nhw, ond fel ti'n gweud, mae'r dinas, mae'r atmosffer yn arbennig. O'n i'n troi lan i gwaith am 9 gloch bore yma, gweld crysau coch, bob man rai gwyrdd. Ond, a hwn yw'r achlysur fwyaf yn y calendar gyfer y 2 Prifysgol. Ie, a mae'r sgôr yn agos iawn. Beth oedd hwnna, sori? 13.5, gewn ni weld ar y stream. 30.5, sori, i Gaerdydd, 13.5 i Abertawe. A fi'n meddwl mae'n digon saff i ddweud bydd Caerdydd yn cymryd y pwyntiau heddiw yn y rygbi.
Reit te, beth am ni edrych mlaen i'r gêm y ddynion. Dyma nhw yn cyrraedd Abertawe. Heddiw mae'r gêm yma am chwarter I 6 wrth gwrs. Dyma ni y boys Caerdydd, boys y Prifddinas yn barod I fynd amdani. Reit te, mae Abertawe wedi bod mewn gêm heddi yn erbyn Prifysgol Brunei sy'n golygu bydd y ail dîm yn chwarae heddiw ma oherwydd wrth gwrs fel wedys I o'n i'n baglu gyda'r sgeiriau, yn y gêm diraddiad I aros yn y Bucks League. Felly bydd y ail tîm yn chwarae heddiw. Rhys, bydd hwnna'n sialens mawr i'r dynion Abertawe byd? Bydd hwnna'n sialens enfawr, chymod, siw o Caerdydd beth o fynnau unrhyw ffordd, ond yn amlwg mae'n fwy bwysig I Abertawe a rightly so bod nhw'n aros yn y cyngor ucha yn y Bucks. Ond, fi gobeithio bydd e lot llai i'n ochrog na beth I wedi gweld gan menywod heddi. A Cerys, fydd e'n her wrth gwrs, mae fe'n profiad wych I cael chwarae yn y stadiwm yma, yn dydi? Yn union, mae'n profiad arbennig yn yr heilwen, a mae'r tywydd wedi dod mas, mae'r myfyrwyr wedi dod mas, felly mae rhaid I nhw rili mwynhau hynny, a gobeithio bydd ni'n gweld gêm sy'n bach yn agosach yn y dynion. Rhys, mae gennych ti lot o atgofion yn y stadiwm yma. Beth mae fel I chwarae yn y stadiwm mor wych a stadiwm Principality? Mae'n stadiwm special iawn, ond sa'n siŵr sy'n ni'n gwario mas na heddi. Mae mor dwy mewn fan hyn, a mae stadiwm enfawr, felly mae'n mynd I fod yn challenge enfawr I merched yn ail hanner, wedig Abertawe, ond mae'n rhaid cofio, hwn bydd gêm diwetha lot o'r merched yn heddi, felly mae'n achlysio special, a jyst gobeithio gall Abertawe roi fwy o challenge I Caerdydd ail hanner. A fi'n gobeithio hynny. Fyd gyda fi yw Nick Evans, prif hyfforddwr Caerdydd wrth gwrs. O'ch chi'n bwriadu dechrau mor ffyrnig a neithoch chi, chwarae teg? Wel, o'n i'n eitha bles, nes I gofyn I nhw mynd mas na, dechrau'n gyflym a cadw'r bel yn symud trwy amser a maen nhw'n wedi gwneud hynny, felly maen nhw'n edrych yn gret yn ymosod. Ydyn, a mae Sir yn eich tîm sy'n Jocelyn wrth gwrs, Carolina Thomas, beth mae fel I hyfforddi menywod mor dalentog? Wel, y peth yw, maen nhw jyst eisiau dysgu trwy'r amser. Os ni'n edrych ar Joss, mae hi wedi bod gyda GB7s blwyddyn yma, felly dwi jyst yn teimlo'n lwcus iawn I bod yma. Gwych, a beth wedys ti ar y hanner amser i'r fenywod? Beth yw'r her nawr ar tacteg? Wel, fi wedi roi'r subs mlaen nawr, a dwi wedi dweud mae rhaid I nhw cadw'r safon mor uchel a maen nhw wedi dechrau. Gwych, Cerys? Yn union, fi'n credu mae'n gwych I gweld cymaint o pobl gyda y bel yn ei dwylo. Ydy rhywbeth rydych chi'n ymarfer I daglwytho ac ati a cadw y bel yn fyw? Ydyn, dyn ni'n dechrau pob sesiwn hyfforddi gyda touch. Ni'n chwarae'r bel lot, ni'n chwarae'r bel o'r llawr. So mae'n gret cael y bel. Ni wedi bod amddiffyn trwy'r tymor, felly gweld nhw yn ymosod, mae'n ffantastig. Mae nhw'n ymosod yn dda iawn. Nick, diolch yn fawr. Mwynhewch yr ail hanner, gwych. Reit te, wrth gwrs, mae'r gêm menywod, mae'n adeg anhygoel i'r gêm rygbi menywod, a ni'n sôn am y 6 glad nawr. Pa mor bwysig yw pethau fel hyn I ddatblygu chwaraewyr I mynd mlaen I chwarae'r Hel Celtaidd, PWA ac yn y gobaith I chwarae yn y 6 glad byd? Yn union, fi'n credu bod cyfle I datblygu cymaint o fenywod dros y gêm y blynyddoedd diwethaf yn y Bucks Super Rugby neu yn y Her Celtaidd, a I cael pobl sydd yn chwarae fan hyn, yn gweld sut mae I chwarae fan hyn, just yn rhoi mwy o dalent I dewis o yn Gymru, achos ni wedi cael bach o talent pool bach am flynyddoedd, felly mae'n gwych I gweld bod e'n tyfu a tyfu a tyfu. Ffantastig. A mae Cymru wrth gwrs yn chwarae Ffrainc, dydd Sadwrn yn brif, sut ti'n rhagweld y gêm na'n mynd? Bydd e'n gêm galed am y ferched Cymru, achos bod Ffrainc yn hanesyddol yn tîm rili gryf, ond fi'n credu bydd ni'n gweld mwy o beth maen nhw wedi cael mwy o amser gyda hyfforddwyr newydd nawr, felly gobeithio gweld bod amddiffyn ni fach yn well, achos ni wedi colli llwyth o taclau yn y dau gêm cyntaf, ond hefyd gweld bach o mae prif hyfforddwyr Sean Lynn yn dweud license to inspire, felly fi'n gobeithio gweld bod nhw'n fel Caerdydd heddiw yn dadlwytho'r bel ac yn gadw y bel yn fyw. Fel wedys ti, a license to inspire, mae Sean Lynn yn trio roi ar y tîm. Ti'n meddwl bod ni'n dechrau gweld hyn y trydydd gêm fe nawr? Fi'n credu bydd ni'n gweld nawr maen nhw wedi cael mwy o amser gyda'i gilydd. Bydd ni'n gweld y gwelliannau yn dod, achos bod oedd yn galed gêm cyntaf, o'n i moyn ennill y gêm yn erbyn yr Alban, ond dim ond
6 dydd o'n nhw gyda'i gilydd cyn hynny, a'r Alban yn cael mwy o'r amser. Ond, fi'n credu gobeithio ni'n gweld bach o DNA nhw nawr, a be maen nhw moyn chwarae, nawr bod nhw wedi cael cwpl o gemau a 3 wythnos o ymarfer. Fi'n edrych ymlaen i weld hwnna. Reit mae'r amgylchedd yn y stadiwm yn ffantastig. Mae pawb yn joio, mae Abertawe yn hyd yn oed joio y sgôr. Mae'n amser nawr i fynd nôl at ein tîmau sylwebu. English language commentary will come from Dave Rogers and Ceres Cuming. Yn y Gymraeg, mae Rhys Priestland ar ei ffordd i ymuno a Griff McKee. Diolch Lloyd. Y cefnogwyr yn mwynhau yr haul ac yr atmosffer yma yn y Principality wrth i ni weld 2 set o gefnogwyr yn mwynhau, ond y sgôr ar hanner Caerdydd 78, Abertawe dim. A cefnogwyr Caerdydd dal yng nghanol yr haul ar yr ochr bella, Abertawe ar ochr agos yma yn y cysgod. A 2 hat-trick i Caerdydd yn yr hanner cynta. Joe Sersica a Carolina Thomas. Mae'r 2 dîm yn barod i ddod nôl allan am yr ail hanner yma. A tîm Caerdydd yn camu nôl i'r ffai. Wedi arwain gan Caddy Williams ar gyfer yr ail hanner. Caddy Williams 5 trosiad yn yr hanner cynta iddi hi. Wrth i ni weld Caerdydd yn cymryd i'r maes yn gyntaf. A fel ni'n sôn, digon o geisiau reid y tîm i gyd yn yr hanner cynta. Cara Otway, Eva Lewis, Emily Hay, Gabi Della Savina, Lily Jones a Olivia Price gyda cais yr un. Ond hat-trick i Joe Sersica yn yr hanner cynta yn ogystal. A hat-trick arall i Carolina Thomas hefyd yn yr hanner cynta. Mae hi hefyd wedi cael 4 trosiad hefyd yn yr hanner cynta. Wrth i ni aros i weld Abertawe dod nôl mlaen i'r cae. Felly mi fyddwn ni'n cymryd hoi fach yn fan hyn. Caerdydd yn aros, yn dal i tir, yn aros am Abertawe ddod nôl allan. Felly tra bod ni'n aros, gan i weld be arall sy'n dod ar S4C. Aberafan yn erbyn Pontypool yn Super Rugby Cymru. Yna y Gweilch yn erbyn Lyon dy Sadwrn 4:45. A wedyn uchafbwyntiau Rugby Cymru, Clwb Rugby am 10 o'r gloch nos Fawrth. Ein stadiwm cenedlaethol yn ei holl ogoniant yn Heulwen, y brif ddinas. A'r cefnogwyr yma yn ei niferoedd i gefnogi eu ffrindiau a'i cydmyfyrwyr nhw. Wrth i ni aros am Abertawe ddod nôl allan. Sgwnio sydd i hon yn dacdeg gan Abertawe. Ond os o'n i'n meddwl mae Caerdydd yn edrych ymlaen am yr ail hanner. Maen nhw'n gobeithio chwarae'r ail hanner yma. Ambell newid i Caerdydd ar ôl yr hanner cynta. Dyna oedd Mari Hefin, o'n i'n gweld yn manne, mae hi'n astudio gradd meistr yn y Gymraeg ac astudiaethau Celtaidd. Ond mae'r dyfarnwr yn mynd i gael gair efo un o chwaraewyr Caerdydd, ond braf gweld
chwaraewyr tîm y Brifddinas yn mwynhau hynny yn ystod y gêm yma. Ie, sgoriwr hat-trick yn hanner cynta. Felly, fel ni'n clywed gan y dyfarnwr, ond na ddim digon o gyfathrebu rhwng y trefnwyr a'r tîm, felly mae Abertawe yn aros i ddod nôl allan ar gyfer yr ail hanner yn eu stafell newid nhw. Felly fe ni'n deall ydi bod y ddau dîm maen nhw eisiau dod nôl allan drwy'r twnnel i'r ail hanner. Felly dyma nhw'n dod cwpl o funudau'n hwyr, mae hynny'n iawn. A'r tîm yn dod allan am hyn, wedi arwain gan Abertawe. Mi fydd Abertawe yn gobeithio yn erbyn o Caerdydd. Ddim am sgorio gymaint o bwyntiau a nathon nhw'n yr hanner cynta. Elen O'Toole, yr wythwr yma i Abertawe, dod nôl allan i'r cae. Felly, ni'n barod ar gyfer ail hanner rhwng Abertawe a Caerdydd. Caerdydd 78, Abertawe dim. Dyma ni felly, ar ôl yr oedi, mae'r ail hanner wedi dechrau. Ar eilydd, Rebecca Watts gyda'r bêl yn ei dwylo yn syth. Trafod yn effeithiol gan Caerdydd. Dechrau'r ail hanner, fel nathon nhw'r cynta. Tuag at yr asgell, ond y cefnwr Cara Ottaway. Mae'n gigos i Abertawe. Mae'n gyfle i Abertawe roi y bêl i lawr y cae. Mae'r gigos fan hyn wrth i ni weld bod Caerdydd wedi gwneud digon o newidiadau ar yr hanner. 8 yn ôl. Wel, 8 o'r chwaraewyr ddechreuodd wedi mynd i ffwrdd o'r cae. A Zoe Cross yn cario manne. Nôl ar y tu mewn. Caerdydd yn symud y bêl yn effeithiol. Yn mynd metr ar ôl metr ar ôl metr. Yn dadlwytho. Mae'r bêl yna yn tasgu allan o ardal y dacl. Digon o wagle. Tuag at yr asgell bella. 1 neu 2 bas oedd angen yn fanne. Ond y blaen asgellwr Ffion James yn penderfynu mynd ei hun. Eva Lewis. 1 bas arall i Sersika. A mae hi'n dadlwytho. Dwyweth. Caerdydd yn sgorio unwaith eto. A Joe Sersika i 4edd cais hi o'r gêm. Y cynta o'r ail hanner. Mae Caerdydd wedi dechrau'r ail hanner fel nathon nhw chwarae'r hanner gynta yn ei gyfanrwydd. A Joe Sersika sy'n croesi unwaith eto. Allan ni ddim syni bod hi wedi croesi unwaith yn rhagor. Oedd y gwaith agoriadol yn gwych. Bron pawb yn gael bêl, edrych yn dadlwytho, a ni'n gwrando i'r ffordd o'r hanner amser yn gweud bod yna gweithio gael na fe trwy gydol y tymor, felly diwn ddim wedi digwydd drwy chance, really. Maen nhw'n gweithio gael, edrych yn drefnus iawn, a neb oedd marw gyda'r bêl, felly mae Caerdydd jyst edrych yn tîm arbennig o dda ar y foment. Ciciwr newydd ar gyfer yr ail hanner. Mari Hefin. Yes, Mari, da iawn fe glwys ni o'r cae. Dros y pist gan yr eilydd o faswr. Ond fel ni'n deud, 4 cais i Joe Sersika yn y gêm yma. Mae hi'n amlwg unwaith eto. Ambell eilydd i Abertawe hefyd wrth i ni weld
Caddy Harding-Jones yn dod ymlaen i'r cae. Onside. Hefin gyda'r gic i lawr y cae. Yn mynd am diriogaeth. Ac Abertawe yn cael ei hyrdio'n ôl. Away 17, thank you. Chwarae teg, Anna Stawell yn bylchu. Stawell, un amddiffynwr i giro. Yn Cara Ottaway. Away red! Yn llwyddo i dynnu. No, you blocked there. Number 2. Anna Stawell i'r tir. bowling. Mae'n rhaid deud Anna Stawell yn fflachiad o obaith Number 2 rolling. i Abertawe. Yn llwyddo i fylchu. Swansea have penalty advantage if you want it. Mantais i Abertawe. Still advantage. Wrth i Caerdydd frwydro am y bel. Y gic yw'r opsiwn gan Cara Davies. Ond fe ddawn ni nôl am y gic gos mewn. Mae'n rhaid deud Anna Stawell, yr unig obaith sydd gan Abertawe o greu unrhyw beth yn yr ail hanner yma. Ac unwaith yn rhagor hi yn creu rhyw hanner cyfle i Abertawe. Do, nath Anna Stawell yn arbennig o dda fyna. Unwaith i bylchu, mae Caerdydd edrych mor drefnus, mae'r amser mae Caerdydd yn bylchu, mae gymaint opsiynau gyda nhw fyna. Caerdydd yn gweithio'n galed i ddod nôl yn amddiffynol, a roi pwysau nôl ar Abertawe felly. Ond na, gret i weld Anna Stawell gyda'r bel i ddwylo, a gobeithio chi gweld fwy yn ail hanner, achos gath i braidd dim cyfle hanner cyntaf. Ie, fysa'n braf gweld Abertawe yn llwyddo i groes i'r gwyngalch ar ôl ildio 12 cais yn yr hanner cyntaf. Ac unwaith yn rhagor y tafliad gan yr wythwr yn yr ail hanner yma. Ellen O'Toole i Abertawe. Y cyfle'n diflannu a Caerdydd yn gosod y sylfaen i roi'r gic i lawr y cae gan Cathy Williams. Adlamu unwaith. Y chyfle i Lucy Murphy. Geisio ymosod am ddiffyn Caerdydd. Abertawe yn lledu hi. Wall 14! Thank you, well done, thank you. Drwy'r dwylo yn Abertawe. Away, Emily 12, Ellis. 21. Izzy Tomlin. Ddim yn llwyddo i groesi'r llinell fantais y bel. Tu ôl i Anna Stawell, a mae wedi mynd mlaen gan Abertawe. Felly Caerdydd yn gobeithio gwrth ymosod yma'n hyn. Gwagle yn agor ar yr ystlys agosa. Mae'n ras, a mae'r eilydd wedi'w dal. Nadi yn llwyddo i ffeindio ail wynt allan o rywle. Zoe Cross yn croesi. Cais i Caerdydd. Mae hi wedi mwynhau hynny. Mae hynny'n deg i ddeud a chwarae teg. Ar ôl i fi feddwl bod hi wedi cael ei dal gan amddiffynwr Abertawe. Yn llwyddo i ffeindio'r ail wynt ne. I fynd yr holl ffordd o dan y pist. Cais arbennig. Allwn ni'n gweld fyna beth mae'n meddwl i sgori cais yn y gêm hyn, yn y stadiwm hyn. O flaen i ffrindiau, felly teulu yn y dorf, felly just mor bles fydd i sgori cais as, a thi gweithio galed iawn i gael e. Ie, chwarae teg o dan y pist. Wel, gan celebration bach hefyd yma'n edrych fel bod efo wbeth wedi'w drefnu cyn y gêm. Mari Hefin yn pwyllo ar gyfer y cic. Mae honna'n gywir o flaen y pist i Mari Hefin, ond dyma ni'n gweld y cais unwaith eto. Gyda dipyn o waith i wneud ar y cais yma, ond Zoe Cross yn gwneud i edrych yn hawdd. Oedd ffog beth gael ei fynd fyna o tu fiwn 10 metr i hunan, 10 metr i hunan. A mae caen yn fawr a mae'n dwym na fyna felly. Bydd rhaid i bod y gwaith caled ar y coesau ar ysgafnau. Ond fel ti'n dweud, mae sgorio cais yn y Principality, mae'n golygu gymaint i'r chwaraewyr yma. O'n i'n gweld gyda ymateb y fainc i Gaerdydd, faint mae hyn yn golygu i'r chwaraewyr, yn enwedig ar ôl
blwyddyn o weithio'n galed yn hyfforddi. Dyma be mae bopeth ar gyfer, dyma be mae meddwl i'r chwaraewyr mae chwarae yma. Ie, gwmos, a bydd y merched i gyd yn gwybod beth mae'r stadiwm yn meddwl o ran rygbi'r byd. Mae'n un o'r stadiwm gorau yn y byd, dim ond rygbi. A i wneud ar diwrnod fel heddi, ar yr ychlysur hyn, bydd sgori cais i unrhyw un o'r merched hyn yn special. Caerdydd yn gorfod gweithio i greu gwagle. Pas hyfryd gan Cathy Williams, sydd wedi symud i safle'r canolwr erbyn hyn. Pas ar ben blaen esgellwr. Cathy Williams yn y bêl wedi mynd mlaen o fraich Abertawe. Dyfarnw'n hapus gyda'r chwarae ar hyn o bryd. Tacl nerthol i groes i'r Ryslys. Anastawl gyda'r tacl i Abertawe. Yn llwyddo wthio. Poppy May Tyrrell dros yr Ryslys. Mae'n sôn am anaf ar yr Ryslys bella un o chwaraewyr Abertawe. Felly hoim yma i'r ddau dîm. Chydig o dan 10 munud o'r ail hanner wedi bod. Hyd yma Caerdydd 92. Abertawe dim yw'r sgôr yma. Mae gêm y dynion dal i ddod. Y gic gyntaf am 6. Mi fyddwn ni gyda chi am chwarter i 6 ar gyfer y gêm honne. A mwy o rygbi i ddod ar S4C hefyd. Abertawe yn erbyn Pontypool nos yfory. Bydd honne ar lein. Gwylch yn erbyn Lyon ar S4C. A uchafbwyntiau Super Rugby Cymru nos Fawrth am 10 hefyd. Ac os na'r bêl gron sy'n cymryd eich bryd, y dre newydd yn erbyn Aberystwyth, bydd Sadwrn hanner awr wedi 2. Caerdydd yn erbyn Llansawel, dydd Sul am chwarter i 5. A uchafbwyntiau y penwythnos yn ei gyfanrwydd nos Lyn ar sgorio am hanner awr wedi 9. Felly nôl i'r gêm yma rhwng Caerdydd a Abertawe. Yma yn y Principality Caerdydd sydd ar y blaen. Caerdydd sydd gyda'r goruchafiaeth i ddeud y lleia. Braf gweld Abertawe newid y lein. O ddim yn gweithio ac unwaith yn rhagor. Bylchiad i Caerdydd. Os unrhyw beth, Lily Jones yn troi'r ffordd anghywir yn y foment dyngedfennol. Mae'r bêl dal yno i Caerdydd. Mari Hefin, o'r bas fel peldrwydiwr tu ar asgell yn creu'r gwagle i Zoe Jones sy'n ymestyn yn fyr med y dyfarnwr. A mae'r bêl yno i Caerdydd yn plymio dros y gwyngalch. Eva Lewis. A mae'n rhaid deud gwaith clyfar gan Mari Hefin gyda'r gic lletraws fel peldroediwr yn darganfod y gwagle ac yna Eva Lewis sy'n croesi am ei hael gais o'r gêm. A chwarae teg fel bob mewnwr da yn gwybod lle mae'r llinell gais. Ie, chydig yn bryn y cynta medd y dyfarnwr. Chwarae teg i cefn Abertawe, Cat Cotty fyna. Nath i roi 2 tacl arbennig mewn i, chwad. Fi'n gwybod nath Caerdydd sgori yn y diwedd, a mae'n dangos bod dal y brwydr gyda'r merched o Abertawe. Bydd hwn yn galed iddyn nhw cymryd, ond maen nhw dal yn trial i gorau, a chwad. Na gyd chi gofyn o'ch tîm ar adegau fel hyn. Ie, mae'n gêm galed i merched Abertawe. Ond fy nhw'n gobeithio cael rhywbeth i gofio'r gêm. Os y cais yn mynd yn bell i Abertawe, mae hynny'n deg i ddeud. Yn troi a throi llun, ceisio dal i fynd. Anastawl. Wall! Gwaith da yn y dacl fyna i rhwygo'r bêl.
Ie, yn sicr gan Abertawe. Away red, thank you. Yn gweithio i gorau glas yma hyn. A maen nhw'n ceisio cadw'r bêl yn fyw. Mae Dinwaith yn rhagor. Caerdydd. Maen nhw'n ysu ddwy'n y bêl yn ardal y dacl. Cadw'r bêl yn fyw fan hyn, tu ar asgell. Y dacl gan yr eilydd Zoe Jones. Mae dal yn fyw fan hyn. Bella Jones gyda'r hyrfiad wreiddiol. Yna Ellen Evans yn cynorthwyo. Carion gryf gan Beth Rawlings. Good, well done. Ar y bêl. Thank you. Ellie Jellis yn y stawl. Yn gorau mynd am y nôl cyn mynd ymlaen. Yn ceisio gwthio chwaraewyr Caerdydd i'r neilltu. Mantais i Abertawe. Same player again, this one here. Dy'r dyfarnwr Red again, 18, second time. Ddim yn hapus. Chwarae teg Abertawe. Yn mynd drwy'r cymalen fama yn edrych ar ôl y bêl. Y fainc wedi gwneud gwahaniaeth. Away! You cannot join a ruck from that side. That ends the advantage. You've got a penalty here. Okay? A fe ddown ni nôl am y gig goals mewn Brafgol Abertawe yn rhoi ambell gymal gyda gilydd. Ie, yn gwybod. Maen nhw'n... Mae'n waith anodd i nhw amser mae gyda'r bêl a heb y bêl, ond greit i weld nhw'n cael tyn bach o meddiant. Wedi clywed eu cefnogwyr nhw'n dod fwy a fwy mewn i'r gêm. Felly, gobeithio nhw'n cael fwy o rhan o'r meddiant a tiriogaeth ar hynny hyn achos. One for another one, for collapsing and then whipping the ball off on the floor. Both by the same player, both number 18. So she's in a warning now. So you've got 18 and you're 7. Mae'n edrych yn drefnus iawn am y taclo yn ffyrnig mas na, felly mae'n mynd i fod yn anodd iawn i Abertawe, ond os gallwn nhw cadw mlaen mynd trwy'r cymalau, dwi'n credu bydd cyfle gyda nhw, os mae un i ddoi chwaraewr sy'n gallu achosi problemau Caerdydd yno. Ie, dyfarnwr yn cael gair gyda Caddy Williams ar ôl i Claudia Harrison gam i ffwrdd o'r cae. Williams yw'r capten ar hyn o bryd a rybydd ffurfiol i Evie Guy sydd wedi dod ffwrdd o'r fainc i Gaerdydd. Okay, we're going to restart on the whistle. Girls ready to restart? Ready? Are you ready? Right. Cam y gornel. Hwna'n gic gywir. A chwarae teg. Gyda'r droed chwith yn sbeiral tu ar gornel. Cyfle fan hyn i Abertawe. Want a time off? Just while we do subs? Ambell wyneb newydd i'r cae fan hyn i Abertawe. Steph Feeney a Sydney Chumley ymlaen i'r cae. Okay, if you use the end of the stick there. Ydyn nhw'n gobeithio gwneud y gwahaniaeth yn y pac. Braf gweld hyfforddwyr o Abertawe a Caerdydd. Mwynhau'r heilwen yma yn y brifddinas. Abertawe felly. Os basen nhw'n llwyddo i sgorio, dwi'n siŵr fysa pawb yn y Principality wrth ei bod. Mae wedi mynd mlaen. Ac yn cam sefyll Abertawe. A mae hynny'n siomedig i'r elyrch. Ie, falle crynhoi y prynawn i Abertawe mor belled. Fod ennill, sy'n fod y llinell cyntaf maen nhw wedi ennill, o un o'r llinell cyntaf maen nhw wedi ennill, a wedyn yn lwcus wedyn taro'r bêl mlaen a roi kick-offs bant. Felly, anffodus iawn i Abertawe. Alarch Abertawe. Yn fel ne. A fydd, wel, mae'n deg i ddweud bod Abertawe yn gwenu drwy'r boen ar hyn o bryd yn gwylio'r perfformiad yma. Ond ar y cyfan, diwrnod y ddathlu chwaraeon. Prifysgol yw Varsity. Yr ddau dîm yn camu'r maes yn gwneud ei ffrindiau, ei teulu i gyd. Yn falch myne. Bach o cramp dwi'n meddwl, un o chwaraewyr Abertawe. Lily Griffiths, y chwarae teg. Oedd hi mewn boot bythefnos yn ôl, wedi dod nôl o anaf ATL, 5 wythnos yn ôl, felly chwarae teg yn llwyddo i ddod
i'r cae yma yn y Principality. Mae'n dangos fai mae'n golygu'r chwaraewyr yma, maen nhw gyd yn ysu fo'n rhan o'r gêm fawr. Ie, yn gwybod, y diwrnod fwyaf yn calendar y tîm hyn. A, chymod, y chlysu, dim ond y gêm hyn, ond y chlysu'r i gyd, chymod, mae Caerdydd llawn crysau coch a gwyrdd a diwrnod y dathliad yn popeth sy'n dda yn byti Prifysgolion yng Nghymru. Di Varsity di newid dipyn ers i ti fod yn rhan ohoni, neu ydy'r ysbryd yr un peth? Mae bob peth, yr angerdd am chwaraeon ydi ar ddiwedd y dydd? Ie, wel, es i 3 brifysgol, so dechreuais i yn Bryste, a sa'n gwybod pam, o'n i ffili ware yn y gêm, mi'n credu ni'n ymarfer gyda Cymru dan 19, rhywbeth ffwrna, felly wreis i ddim yn y gêm, ond fi'n cofio rysio nôl i Bryste, mynd mas gyda'r tîm ar ôl y gêm, ac sethon nhw'n meiddi UE, University of West of England. So, chymod, y dathliadau, oedd e fel sy'n ni bod yn ware, oedd y cwpan mas yn ni a pawb yn yfed mas. Felly, mae'n achlysur arbennig a mae'n gred. Mae lot o merched wedi bod yn y brifysgol gyda merched arall am 3, felly 4 blwyddyn. Ryan wedi bod yn am 7 mlynedd, felly hwn yw'r tro diwetha maen nhw'n mynd i camu mynd ca fel tîm a hwn yw'r highlight o'r gyrfa chwaraeon yn brifysgol. 100%. Y sgôr, bydd y chwaraewyr yn cofio'r diwrnod a droedio nhw gau y Principality yn y Varsity. Torchi llewis i Abertawe wrth i ni weld nhw'n ceisio bylchu tro yma. Hanner bylchiad i Katie French. Mae'r bêl dal yno i Abertawe. Mae hwnna wedi mynd mlaen i ffwrdd o fraich Caerdydd, a mae'r cerdyn melyn. Wel, mi nad y dyfarnwr ddweud bod RYGBI wedi cael rhybydd ffurfiol, a digwydd bod RYGBI yn ei chanol hi unwaith eto. Felly cyfle i Abertawe ddod nôl i'r gêm. Anastawl yn curo 1. Yn curo bron i 5 am ddiffynwr yn fanne. Yn cario Abertawe i'r llinell 5 medr. A mae Caerdydd wedi dwyn i'n ardal y dacl. A mae'n gig gosb i Abertawe. 8, 6, whatever number that is, 6. Come here. Dy'r dyfarnwr ddim yn hapus efo disgybleth Caerdydd. The way I'm interpreting the game. You screaming at me from the ground is not a helpful way to conduct yourself in the ground, in the game, okay? If I make a decision, you just have to respect the decision. If you don't like it, become a ref and you can do it next week. Okay, off you go. Thank you. Okay? Dwi'n meddwl bydd Lily Jones yn ddyfarnwr wrthos nesa. Stay on side, stay back feet. Y dyfarnwr yn deud i ddeud prynhaw yma. Okay, round leg, way. Offside. Abertawe, cymal ar ôl cymal. Yn cadw'r bêl yn dyn gyda'r blaenwyr. 2 bas i ddarganfod Katie French. Mantais arall. Stawl. Anastawl. Drwy'r dacl yn ymestyn. Dros y gwyngal. Abertawe. Maen nhw ar y sgorbwrdd. Mae'r cefnogwyr yn dathlu. Cefnogwyr Abertawe ar ei traed a pob un o'r 15 ar y cae yn llongyfarch Anastawl wedi gweithio'n galed am awr ac ar ôl awr o boen mae yna sgôr i'r elyrch. Ac os oedd rhywun yn mynd i sgorio, Anastawl oedd yn mynd i fod yn sgorio. Ie, benna, mae'n edrych yn disglair iawn heddi mewn tîm sydd wedi ffind yn anodd iawn, ond mae'n edrych yn dysgu yn gryf gyda'r bêl ni ddwylo, a mae Abertawe yn llwyr heiddi hwnna. Mae'n bod pnawn anodd iawn iddyn nhw, mae wedi cael ymlaen gweithio'n galed, a i'r cefnogwyr fan hyn, hwnna o bell ffordd y blwydd fwyddiad ni wedi cael y pnawn yma, felly falch iawn bod wedi llwyddo sgwr i cais hwnna. Braf gweld Abertawe ar y bwrdd, a cyfle man hyn am ambell bwynt ychwanegol. Mae'r bŵs yn codi yma in the Principality. She didn't advance, and the law's very clear. She didn't advance, she didn't take a step forward, so they were early. Brilliant. It's a retake, and you cannot charge. Wel,
Fy'n y gyfle i ail gicio. Fy nhw ddim yn cael rhoi pwysau fan hyn ar y giciwr Katie French. Chwarae teg i Caerdydd. Maen nhw'n ysu i gadw Abertawe. Cadw sgôr Abertawe i lawr a chwarae teg bod nhw wedi sgorio 97 i hunain. Ddim eisiau ildio ambell bwynt arall. French rhwng y pist. Y gic yn gywir i Abertawe. Ar sgôr Caerdydd 97. Abertawe 7. A mae hi wedi dotio gyda'r trosiad yna. A chdi gweld am sef y Katie French yn rhedeg nôl fyna. Beth mae'n meddwl iddi? Mae mor bles bod wedi cico pwyntiau yn y stadiwm y Principality, felly mae'n gret i weld yna. Gweld beth mae'n meddwl i pawb, i'r merched yn sy'n ware. Yn enwedig gyda'r sgôr fel y mae o ar hyn o bryd. Ond ni'n meddwl basau unrhyw bwyntiau i Abertawe yn llwyddo i godi digon o sŵn gan gefnogwyr Selog yr Elyrch. First one was backwards, second one was knocked on the ground. Subs coming. Time off. 8 red. Felly mae'n newid yma'n hyn i Gaerdydd. Byddwn ni'n cael hoi fach yma'n hyn i fynd lawr at Lloyd. Lloyd, pwy sgen ti? Diolch Chris, mae da fi Ford Cooksley wrth gwrs, prif hyfforddwr tîm Abertawe. Right, this was always going to be a challenge, playing up a league against Cardiff, but you have to be so proud of these girls fighting to the very end. Yeah, outstanding. The second half, you know, they haven't gone away. Told you we're a second half team, so, you know, they haven't gone away. You know, we're 60 minutes in, they're still giving it everything. I'm just delighted for Anna. She's a captain. She's been through a lot this year, and for her to score a try as well is outstanding. So yeah, I'm really proud of the girls and how they've applied themselves to the second half, and the subs as well have come on and made a massive impact as well. Yeah, brilliant. To put in a performance like this, as in to keep going, keep fighting for each other. They must be a very special group. Do you agree? Yeah, they are. Yeah, they we'll see of a special group in White Street last night later on. But yeah, they are a special group, and they stick together. To be fair to them, and you know we've had some real tough times, and because of the bond there, they've made it a lot better. So yeah, I can't be any prouder than I am. Obviously, we would like the score to be a bit closer, but in terms of their character and effort, I can't ask for any more. So if you look at this is your reaction to the try. You're obviously very, very passionate about this squad. Yeah, you know, we've worked hard in the last couple of weeks to put stuff in, and you know, I just wanted them to be hard and like make the moments and know and give account to themselves, and just to see what they done in the last 10 minutes of passage of play was outstanding. So I'm over the moon, and you know, I can relax that we're not going to be nilled now as well. So I'm happy. Exactly. And what's next for this group? A lot moving on. So it'll be another new side. Unfortunately, I'll be moving on as well with family commitments and club commitments to the Abertawe Green Stars. So. I'm really excited for some of the youngsters. You know, you've got like Ellen O'Toole, who's a fresher, Katie French, fresher, and Charlotte Sedgwick, freshers, who can hopefully drive this club forward. And I hope whoever comes in next year has as much as a good time as I've had this year with them. Brilliant, cheers mate. A couple more tries now. Yeah, we're back in bonus points soon. Braf clywed hyfforddwr Abertawe mewn hwyliau da y sgôr. Mae dal y mwynhau hun yn y gêm yma rhwng Abertawe. Mae'n braf gweld bod yr hyfforddwr. Mae o'n gwybod lle mae'r tîm yn sefyll. Oedd o'n dod mewn i'r gêm yma'n disgwyl. Oedd o'n gwybod sef fath y gêm fysa hi, ond mae o'n gwerthfawrogi pob un moment mae'r tîm wedi creu. Mae'n siŵr pawb yn gwybod bod e'n talcyn anodd iawn i Abertawe heddi. Sa'n siŵr os o pobl yn dweud bod ni'n bod cweit mor un ochrog, ond oedd e'n sôn am beth i pa mor agos yw'r grŵp hyn a bod lot o merch yn symud mlaen, fe'n symud mlaen fyd. Felly mae'n meddwl gymaint i pawb. Mae wedi gwario siwgr mewn amser dy gilydd dros y blynydde, a hwn yw fel se, hwn yw'r big send-off, y diweddglo. Trenu bod yna hefyd y ffordd yn y moyn, ond dal, chi ffili cwestiynnu'r ymdrech mae'r merch yn ei droi mewn. Girls, take a step. Caerdydd.
Wel, Abertawe, man. Backwards off right, play on. Rhaid rhoi clod i Abertawe yn gwneud fel nath Caerdydd yn yr hanner cynta. Use it, please! Iddyn nhw'n dwy'n y bel ymlaen y lein. A Ellen O'Toole yn gwneud ambell i feter yma, yn pwmpio'r coesau. Mantais arall i Abertawe. Cofiwch Caerdydd gyda un yn y gell gosb ar hyn o bryd. Anes Dawel yn penderfynu i ffasio hi allan tuag at yr asgell chwith. Tackle nerthol gan Zoe Jones. Cat Coti tro yma yn y penwisg. Yn llwyddo i dorri drwy un dacl. Cyn i thynnu y tir. Caerdydd unwaith eto yn brwydro am y bel. Mae yno i Abertawe yn tacluso. Tackle nerthol gan Zoe Delplace. Abertawe'n dechrau ar rafin fan hyn, felly yn dod nôl i'r gigosb ar yr ochr agosa. A mae'n rhaid deud, bo Caerdydd efo un chwaraewr yn y gell gosb, mae Abertawe'n dechrau dangos i rygbi nhw drwy'r cymalau yn symud y bel. Braf gweld bod sgwrs hanner amser wedi gweithio i'r ymwelwyr. Camer Yslis. Mae'n mynd ambell flwydd o'r dorf. Dwi'n cymryd bod un o'r chwaraewyr wedi dal honna, cefnogwyr. Ladies on the grass, where it changes colour, please. That's your line. Fel ni'n deud, pethau yn gwella yn yr ail hanner yma i Abertawe yn sicr. Ladies, 10, please. Back, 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 back. Nicole Evans yn cael gair gyda un o'r eilyddion. Mae Caerdydd nôl ar y droed flaen fan hyn. Dadlwytho. Delplace. Caerdydd unwaith eto yn ei niferoedd tuag at yr asgell. Un bas arall oedd angen. Mae'r bel yno. Brwydro am y bel yn ardal y dacl. Eva Lewis sydd wedi camu mewn i safle y mewnwr. Ni'n weld y bel yn mynd tuag at yr asgell bella. Knock on into touch, you've got a scrum or a line out. Ond mae wedi mynd allan am dafliad. Scrum. I Abertawe. Scrum. Hayes fan club. Wel, fy nhw'n hapus bod Emily Hay wedi croesi prynhawn man y Principality. Ladies, just come up a second. Some of the girls are new to our scrum. We've had a good scrum with strength and stability and control. Let's keep it like that. Let's not let our standards go down, okay? Farnwr yn cael gair gyda. We are looking this side as well to make sure you stay up, okay? Ddau rheng flaen i fod yn drefnus yn ei hyrddiad yn hyn. Bind. Set. Y Caerdydd oedd hi'n edrych fel petai nhw wedi dwy'n honna. Same put in, reset. Yn ardal y sgrym, ond yna ddigon o gefnogwyr yn gwneud i ffordd i mewn i'r stadiwm. Erbyn hyn, wrth i ni weld ambell un o chwaraewyr Caerdydd yn paratoi ddod nôl mlaen i'r cae ar ôl cael ei eilyddio hanner amser. Maen nhw eisiau dod nôl mlaen i'r cae wneud i gwahaniaeth nhw. Y chwarter awr ola'r gêm. Maen nhw'n ceisio cael y dorf i ddechrau neu mwy o sŵn yn fan hyn. Moment braf yn fanna i Lucy Senec a Claudia Harrison yn ogystal â Anna Davies, y tri ohonyn nhw yn mynd i gynesu fyny yn gobeithio dod nôl mlaen i'r cae. Perfect, thanks mate. You okay? Yep, happy? Chydig o hoi fan hyn felly, cyn i'r gêm ac i'r cloc gael ddechrau gan y dyfarnwr. Time's on. Crouch. Bind. Set. 9 away.
Thank you. Abertawe yn llwyddo i ddal mlaen i'r bêl. A chwarae teg. No release! Cara Fflir Davies yn gwneud yn dda. I ddal mlaen i'r bêl yn ystod y dacl. Dros y bêl unwaith yn rhagor Caerdydd. Maen nhw wedi dwy'n hi. Na, mydd y dyfarnwr. Cam sefyll a mi fydd rhybydd arall yma hyn. And 20, please. Yeah. Okay, third defence, same player. I'd have already given you a team warning, so off to the bin you go. Okay, off you go. Okay, you... Cerdyn melyn arall. Tro yma. So i Del Place. Mynd i ffwrdd o'r cae. Chydig bach yn llym. Sgwni gan y dyfarnwr. Cefnogwyr Caerdydd yn siomedig. Chwaraewyr. He's the line, Harvey. White on the line, please. Caerdydd yn siomedig. Mae'n rhaid deud. Ladies on the line. Gan adlywyrchu nôl ar be oedd y sgôr yn yr hanner cynta. Ar ôl rhyw hanner awr yr ail hanner. Mae Abertawe di gwneud yn ofnadwy dda yn yr ail hanner ar ôl gweld be oedd ganddyn nhw'r hanner cynta. Odyn, clyfo'n bles iawn gyda'r drech a y ffordd mae wedi wario ar ail hanner hyn. Fi'n gwybod bod Caerdydd yn lawr i 14 am 10 munud, ond maen nhw wedi brwydro mor galed. Amser ni'n cerdded lawr i wneud hanner amser ni wrth ymwneud y ca. Chli gweld pa mor rhwystredig oedd chwaraewyr Abertawe a mae dydd yn meddwl gymaint iddyn nhw a falch bod nhw wedi gallu rhoi show well mlaen ar ail hanner a fel oedd y hyffordd yn gweud, chli byth gwestiwn i'r ymdrech mae'r merched yn droi mewn trwy cynawn. Abertawe yn symud y bêl eto, symudiad wedi'w baratoi. Mantais arall, mae disgyblaeth Caerdydd yn yr ail hanner. Mae'n rhaid ei mae'r dyfarnwr wedi bod yn gweld popeth. Maen nhw wedi bod yn gwneud o'i le. Ac unwaith yn rhagor brech y dyfarnwr allan am fantais. Ie, Abertawe, dyn nhw ddim yn mynd mlaen rhyw lawer. A mae'n anaf yn fan hyn. Halfway at the field. Ie, gobeithio bod hon ddim yn anaf White number 8 substitution. Dwi'n credu na. White 8 substitution. Cathy Williams sy'n ar y tir i Gaerdydd ar hyn o bryd. Girls, red 10 offside. Ond da ni yma yn y brif ddinas. A'r Heilwen allan yn gwneud pethau'n dipyn eisiach ar gyfer Varsity Cymru 2025. Dynion Caerdydd yn erbyn dynion Abertawe am chwarter i 6 gyda'r gig gyntaf am 6. A braf gweld y Principality yn ei holl ogoniant. Cathy Williams nôl yn ei thraed. Ac ambell newid arall i Abertawe yn fanne, ond mae'n rhaid deud chwarae yn y Principality pan mae'n braf, pan mae'ch ffrindiau eich teulu yma. Mae siŵr bod yn brofiad byth gofiadwy i unrhyw chwaraewr ar unrhyw lefel. Mae yn, odi. Mae'n gallu bod yn dwym iawn lawr fyna. Amser mae'r hael mas. Bob tro yn special wario fan hyn. Edrych nôl ar yngyrfa i. Chi byth yn gwybod pryd yw'r tro diwetha chi'n mynd i wario fyna. O'n i eitha ffodus o gêm diwetha rygbi fi o fan hyn yn dydd y farn. O'n i wario Caerdydd yn erbyn y gweilch. So o'n i'n gwybod, hwnna oedd y diwedd. So oedd e'n gret i fi gallu mwynhau'r diwrnod. Fel ni'n gweud gynharach, i fi y stadiwm gorau yn y byd. Ond i'r merched un, falle geif ddim nhw falle geif nhw ddim cyfle i wario fan hyn eto. Falle i frai mlaen a cynrychiol i Cymru, pwy a wyr, ond jyst bob tro chi'n fan hyn, mae rai chi'n ein siŵr bod chi'n mwynhau'r achlysur, achos mae bob tro yn achlysur arbennig iawn. Ie, yn sicr, mae'n bwysig gwneud y mwyaf o bob eiliad ar y cae yn y Principality. Mae'n rhaid deud bod y ddau set o chwaraewyr yn mwynhau hynny. Brynhaw ma'n dangos i donia nhw. Anastawl, hanner bylchiad yn y dacl, yn dod i mewn gan Fion James. Right away! No. Again, 16. If you put yourself there, you've got to get yourself out. You could, Trafod y bêl yn effeithiol. Abertawe. 16. It's penalty advantage, White, okay? Mantais arall i Abertawe'n torri drwy'r dacl a
Abertawe yn dechrau dangos tipyn o strwythyr y fan hyn i'w chwarae. Ar y llwybr tarw Elen Evans, ond dyma hi'n dod. Abertawe yn dechrau lledaen i'r bêl. Anestawl yn bylchu. Y dacl yn dod gan Eva Lewis. A Anestawl unwaith eto yn croesi'r llinell fantais i Abertawe. Away, Red! Mae'r bêl yn dod unwaith eto. Abertawe yn gwthio ymlaen, cymal ar ôl cymal, yn edrych ar ôl y bêl, yn ddigon taclus fan hyn. Wrth i nhw symud hi tuag at yr asgell dde, ond pwy sy yno? Joe Sersica a Cathy Williams. Ac eto, Abertawe yn ceisio symud hi. Hands away now, Red! Coese blinedig ar y tir erbyn hyn, a dwylo blinedig, a mae hwnna wedi disgyn ymlaen. Ond Abertawe, mae'n rhaid ei, mae amddiffyn Caerdydd yn drefnus tu hwnt. Ond mae ymosod Abertawe, maen nhw'n dechrau dangos be maen nhw'n gallu gwneud. Ond bendant, mae Abertawe wedi gwella ar ail hanner. Dyfe achos bod Caerdydd wedi gollwng y dwyster. Fi'n credu bod Abertawe wedi bod yn well tîm, fi'n credu. Ond fel ti'n gweud, mae amddiffyn Caerdydd mor drefnus, a mae'r taclo mor grymus. Trwy gydol y prynawn, wedi bod mor yn gwynebau Abertawe, nid yn mor anodd i nhw. Ond falch bod Abertawe yn gallu mynd trwy'r cymalau, a bod y merched yn gallu cael cyfle i gael y bêl i dwylo a dangos beth yn gallu gwneud. Pawb yn cael ei cyfle, felly ambell chwaraewr yn dod nôl ymlaen i'r cae erbyn hyn. Just about right, actually. Claudia Harrison, Anna Davies a Lucy Senec yn cael dod nôl ymlaen i orffen y gêm i Caerdydd. Caerdydd. Y sgôr yn swmpus, ond perfformiad Abertawe yn yr ail hanner. Fydd ar flaen feddyliau cefnogwyr yr elyrch. Crouch. Bind. Set. Mae allan o fan hyn i Caerdydd yn y boced yn aros amdani. Mari Hefin. Gwagle tuag at yr asgell bella. Zoe Jones, y dacl gan Anestawl. A Caerdydd, maen nhw'n gobeithio mynd dros 100 o bwyntiau fan hyn. Claudia Harrison yn dadlwytho. Ac unwaith eto, y bas tuag at yr asgell nôl tu mewn, wedi mynd ymlaen. Oedd hi bron am fod yn 5 i Joe Sersica. Ond mae wedi mynd ymlaen. Mae'n rhaid ei, os petai Abertawe yn gallu rhwystro Caerdydd rhag gyrraedd 100 o bwyntiau, se hynny'n ymdrech arbennig yn yr ail hanner. Fi'n cytuno'r llwyb yna. Fi'n credu bod fel arfer peth od i ddweud os chi'n cael y tîm dan 100 o bwyntiau, ond ffordd nath Caerdydd wario hanner cyntaf. Mae Abertawe, os gallwn nhw gael nhw dan 100. Byddwn nhw'n gwneud jobyn arbennig o dda fyna. Let's use it away now. 7 munud ar y cloc felly. Mae'r canlyniad wedi selio, ond y ddau dîm eisiau chwarae bob munud maen nhw'n gallu yma yn y Principality'n cario'n rymus unwaith eto. Charlotte Sedge yn aros amdani cyn dadlwytho tua'r asgell dwylo da gan y prop Sydney Chumley. Mae Caerdydd yno yn taflu'r chwaraewr dros yr eslys. Okay, RYGBI on this line here. Sôn am falle chydig o cramp i Lily Griffiths, ond fe gafodd hi thaflu ffwrdd o'r cae, tackle gryf iawn gan Caerdydd. Do we need to stop, Tom, or are we all right? Okay. Chwaraewyr Caerdydd, wel, maen nhw'n mwynhau, dwi'n siŵr fy nhw'n mwynhau i noson hen yma'n dathlu'r fuddugoliaeth yma yn y brif ddinas.
wrth i'r meddygon ddod ymlaen i gael cipolwg ar Lily Griffiths sydd wedi anafu bod y dorf yma yn ei cannoedd ar gyfer Varsity Cymru 2025. Caerdydd fydd yn fuddigol yn y Varsity ac yn gêm y merched prynhawn ma. Chwarae teg y dorf dal yn mwynhau pob eiliad. Dim llawer i fynd fan hyn felly. Mae'n gêm yma wrth i ni weld bod Lily Griffiths, dydy hi ddim yn edrych fel fydd hi'n cario ymlaen tan ddiwedd y gêm. Felly eilydd ymlaen i'r cae ar gyfer y 6 munud ola yn gêm y Varsity rhwng Caerdydd ag Abertawe. Time on, thank you. Time on. Caerdydd. Senec yn curo ambell chwaraewr. Dadlwytho drwy'r drws cefn, symud y bêl yn sydyn i Caerdydd, ond un bas arall, ond yn penderfynu, mynd i hun y cefnwr Cara Ottaway. Caerdydd, maen nhw isio cais arall. Dyma'r bêl yn dod. Claudia Harrison, capten Caerdydd, yn cario yn nerthol yn fan hyn i'r cochion. Symud y bêl yn sydyn, sy'n bwysig i Caerdydd, pwmpio'r coesau. Ac yna, yn ymestyn dros y linell gais, Zoe Cross i hael o'r gêm. A dyna'r sgorbwrdd. Mynd dros 100 o bwyntiau i Caerdydd, 16 o geisiau. Ac ar ôl ymdrech Abertawe yn yr ail hanner, mae Caerdydd wedi llwyddo i dorri 100. A 102 bwyntiau, 16 o geisiau ar y cyfan. Caerdydd wedi bod llawer rhy bwerus i Abertawe. O, dyn, a eisiau bod yna'n ochr bod y gais am yn ei ddod a bod yn mynd dros 100 o pwyntiau. Mae'r sgiliau, ni'n gweld yn y gwaith adeiladu, sgiliau mor dda gyda Caerdydd. Pawb yn gallu dadlwytho'r bêl, pawb yn gyffyrddus yn trafod y bêl, naill ai dadlwytho trwy'r tacl neu oddi ar y llawr. Felly, mae Caerdydd jyst wedi bod lot gormod i Abertawe ymdopi gyda hynny. 102 i Caerdydd, felly 7 i Abertawe. A ser yn y gêm wedi'w ddewis gan Cerys Cuming, Joe Sersica. Y penderfyniad cywir, ti'n meddwl? I've got a minute longer. Ie, fi'n credu tawe. Amser mae'n anodd cwyno gyda ni. Bob tro mae wedi cael y bêl. Mae'n naill ai torri'r tacl, sgori cais neu'n dadlwytho'r bêl. A fi'n credu bod wedi bod eitha anhunanol heddi. Sawl gwaith gallai wedi sgori fwy o ceisau, ond wedi penderfynu dadlwytho i ffrindiau. Un dadlwythiad arall. Y dacl y munud ola yn rhwyso Caerdydd, ond dyma Claudia Harrison yn gwthio. Senec yn ceisio mynd i hun, yn troi. Mae hon yn edrych fel petai hi wedi i dal fyny. Senec oedd yn gobeithio croesi am ei chais gynta hi o'r gêm prynhawn ma. Caerdydd yn debyg i fel oedden nhw'n yr hanner cynta yn torri mor rhwydd o'r ail ddechreuad. Abertawe Lledaenu fan hyn, os mae lot o lle ar ochr chwith. Caerdydd, ambell bas sydd angen yn darganfod ser yn y gêm. Joe Sersica. 5 o'r prynhawn i Joe Sersica. Mae hi yn sicr yn dalentog
Mae hi yn un fydd yn camu i'r safon nesaf ar ôl gorffen yn y Brifysgol. A perfformiad 5 seren yw hi i Swansea. A mi nes di sôn bod yna lot o wagle ar yr ochr agosau yma. 2 bas ag a Ceri o flaen Swansea. Ie, mae edrych fel sy'n Abertawe mas ar ei trad ar y foment. Ond yn cymryd y gic o'r llinell gais a pawb o gwmpas y bêl. Neb wedi lledaenu i'r gwagle, felly bydd Abertawe gobeithio bod y chwiban ola'n dod mor gyntaf a bosib nawr. Cic galed i Mari Hefin. Cefnogwyr Abertawe. Mwynhau bod wedi methu hwnna ar y cyfan Caerdydd. 100 o bwyntiau yn gwahanu Caerdydd ac Abertawe yn gêm Varsity y menywod. A da ni yn y funud ola. Dwi'n siŵr fydd cefnogwyr a chwaraewyr Abertawe yn falch o weld y cloc yn troi'n goch yn fan hyn. Sôn am goch, y môr coch yn dod unwaith eto. Caerdydd, maen nhw'n mynd i selio'r fuddugoliaeth gyda un arall na tacl arwrol gan Cat Coti. Ond mae'n wagle fan hyn i Caerdydd. 1 bas, 2 i ddarganfod Zoe Cross. Hat-trick i'r eilydd. A Caerdydd, maen nhw wedi bod yn arbennig. Prynhawn yma unwaith eto yn croesi Zoe Cross a cefnogwyr Prifysgol y Brifddinas. Maen nhw wedi adloni prynhawn yma a mae tîm y menywod wedi gosod y safon i'r bois nes ymlaen. Can i'n meddwl falle Ella Oldfield wedi llwyddo i fynd yr holl ffordd, ymdrech deg gan y bachwr, ond unwaith eto, fel o ti'n sôn, Abertawe, maen nhw wedi rhedeg allan o stêm erbyn hyn. Oedd y gwaith adladu eto yn mor dda i gwylio, mae'r ffordd yn y Caerdydd yn trafod y bêl, dadlwytho. Fi'n credu bod bron pawb 1-23 wedi llwyddo gael i ddwylo ar y bêl a wneud rhyw fath o adlad rwyth o'r beth rhyw ffordd, felly fi bod yn impress iawn gyda Caerdydd heddi. Mae'r sgiliau gig yn nhw tîm drefnus iawn a lot o chwaraewyr da iawn gyda nhw'n y garfan. Y chwiban ola yn mynd yma yn Varsity Cymru a Caerdydd sgôr swmpus yn y diwedd i'r merched. Da ni'n gweld chwaraewyr Caerdydd yn dathlu. Maen nhw wrth i bodd. Maen nhw wedi trechu ei galyn. Ac yma yn y Principality cartref Rugby Cymru am foment i'r chwaraewyr ac i'r myfyrwyr i fwynhau yn yr haul yma yn y Principality. A Caerdydd dros 100 o bwyntiau. Abertawe wedi sgorio 1 a gath y dorf yn hollol wenfflam am hwnna, ond y sgôr terfynol Prifysgol Caerdydd 114, Prifysgol Abertawe 7. Anhyfryd gweld y chwaraewyr Caerdydd yn dathlu ac yn llongyfarch ei gilydd, a mae'n rhaid dweud Abertawe yn yr ail hanner yn enwedig. Oedd yr ymdrech yn enfawr ganddyn nhw'n gweithio'n galed yn mynd amdani. Ond ar y cyfan, Caerdydd. A fel o ti'n sôn, jyst y gwahaniaeth yn y lefel neu mae'r pŵer Caerdydd yn ormod i Abertawe ar ddiwedd y dydd. Oedd o'n i'n impress iawn gyda sawl un o chwaraewyr Caerdydd. Ond nhw'n trafod y bêl, rhedeg trwy'r tackles, y gwaith cynorthwyo. Mae'n gallu gweld bod yn amlwg bod nhw'n garfan dylentog iawn, ond maen nhw'n gael hyfforddi'n dda iawn fyd. Felly, oedd nhw'n llwyr heiddi y buddugoliaeth heddi, a oedd dim rili ateb gyda Abertawe am
beth oedd Caerdydd wedi rhoi ar y ca. Ie, yn sicr. Mae'n rhaid dweud, mae lot o'r chwaraewyr ma'n chwarae am ei tro cynta, rhai am ei tro cynta yn Varsity, rhai am ei tro ola. Mae ddiwrnod i bawb mwynhau ac ar y cyfan, mwynhau sy'n bwysig. Ie, gwmwys, dim dim ond, amlwg, ni'n gwylio'r rygbi nawr, ond mae'r dathliadau wedi bod yn mynd ers di Sadwrn, a just gret i weld, mae pawb yn dod at ei gilydd yn y Varsity, a mae diwrnod a chlysur mor special. Fi cofio bod yn rhan o fe amser ni'n yn y Prifysgol, fel yn y garfan, ond ddim ware, ond hefyd fel yn supporter. Beth yw supporter? Cefnogi. Cefnogi, sorry. Yn cefnogi y ddoi dîm, actually, Caerdydd a Abertawe. Ie, yn sicr. Felly, cyfle ni fynd lawr fan hyn am bach o ymateb mae Lloyd ar y cae. A dwi yma da Anna Stowell, wrth gwrs, captain Abertawe. Anna, it was the wrong end of the scoreline today, but you've got to be proud of the shift the girls have put in. Oh yeah, massively. I mean, it takes a lot of heart and a lot of dedication to keep going in a game like that. So I couldn't be proud of the girls, really. It's my last game at Swansea, so it was a good sign-off. Wasn't to be today, but, you know, hats off to Cardiff. They very, very well-drilled team. Yeah, and of course, Ford Cooksey, the head coach, was singing your praises. He said how great it was for you to get the try in your last game, and I think we're going to show you the try up on the big screen. Talk us through this, Anna. Oh yeah, I mean, we were just so close, and I just thought, you know, we've got to get through here somehow. So I just thought, what have I got to lose? Take it through, and luckily it paid off. So yeah, I couldn't be more happy to get a try in my last game. Yeah, really chuffed. You've been a great servant to Swansea Uni. Enjoy the rest of your night. Wine Street tonight, is it? Yeah, Wine Street. Enjoy. Thank you very much. Right, amser ni felly I trio ffeindio ser yn y gêm. Dau eiliad, Nick, mae'n pryd y ffordd fan hyn. Ni nôl gyda Gareth. Come on, Gar. Right, ni'n mynd I trio ffeindio ser yn y gêm. Canolwr, Jocelyn. Lle ma hi? Jocelyn. Can I shout at Can I have a quick chat with you? Right then, first and foremost, how does that feel? 5 tries! Amazing. Yeah, no, it was just such a cool match, and I'm just incredibly proud of the girls. Again, we smashed it again. So you smashed it. You definitely smashed it again. Set in a game, star of the match, 2 years in a row. How does that feel? It feels pretty cool. I wasn't expecting that at all. I think it was an amazing team performance. But yeah, really proud of myself, obviously, and really proud of all the girls. Okay, I need you to talk us through these 5 tries here. Did you expect to get 5 today? No, I didn't. I wanted to beat my record. I thought that was completely ridiculous, but I thought, you know, I'll go for it. And I'm really, really proud of myself that I did. So it was a lot of fun. Yeah. And you played on the wing last year. Obviously, you had a great success in the centre today. What do you prefer? Front and centre. I like getting the ball. I like all the decision making and being able to offload and take it in myself. Lots of hard lines. So yeah, centre is definitely the one up me. Yeah. Brilliant, Jocelyn. Go and enjoy with your team. You need to get that picture quickly. Nice one. Well done. Yeah, braf clywed gan ser yn y gêm yn fanne. Syrsica, oedd hi'n deud bod eisiau curo I record I chwarae teg yr hyder I fynd amdani 5 prynhaw ma, 5 seren I Syrsica a tîm merched Caerdydd. Menywod Caerdydd sy'n fuddigol yn gêm rygbi y Varsity wrth I ni baratoi I weld y dathliadau. Claudia Harrison yn oedi ambell lun i'r archif cyn I ni wylio y tîm cartref ar ei tomen I hunain yn codi y gwpan. Pencampwyr gêm merched Varsity 2025 Caerdydd yn trechu Abertawe 114 o bwyntiau I 7. Fy'n y ddathlu yn Caerdydd hen yma. Fydd y cochion yn I niferwydd ar hyd y brif ddinas. A'r capten Claudia Harrison fydd hi'n mwynhau bob eiliad yn dathlu gyda'r gwpan, gyda'i ffrindiau, gyda'i theulu ac am ffordd I fwynhau gêm ola Varsity ambell un o'r chwaraewyr yma gyda buddigoliaeth enfawr dros I gwrthwynebwyr nhw Abertawe. A mi fydd y cefnogwyr
yn edrych ymlaen i wylio'r gêm nesaf hefyd. Ond mi fydd y menywod yn mwynhau dathlu drwy'r nos. Yr capten Claudia Harrison nath hi'n llwyddo i groesi prynhawn ma, ond digon o geisiau ar gyfer y tîm cartref drwy'r gêm. A fel ni'n sôn, ser yn y gêm, Joe Sersica gyda 5 cais. Fe gafodd 2 chwaraewr arall, hat-trick Carolina Thomas a Zoe Cross, gathen nhw hat-trick yr un hefyd. Felly, cyflen fama, i ni fynd nôl lawr i Lloyd. Mae Lloyd gyda prif hyfforddwr Caerdydd. Reit, dyma ni'n nod prif hyfforddwr Caerdydd, Nick Evans, wrth gwrs. Reit, sut ti'n teimlo'n gyntaf o? Gyntaf oll, ti'n teimlo mor bles nhw, 97, amazing. Siomi ar y 2 cerdyn melyn, o dim angen i ni'n neud hynny. O'n ni mor gymaint ymlaen, ond y foment ma just mwynhau yr ennill, ti'n Wrth gwrs, a beth sy'n sefyll mas am y hyfforddwr yna i ti yn bennaf? I fi yn bennaf oedd pawb yn fe, felly wnaethon ni gweld y subs Zoe Cross ar asgell, sgorio 3 gwaith, felly'r holl tîm wedi rhoi rhywbeth mewn i'r gêm hefyd. A beth yw y stoil o chwarae? Beth yw'r themau ti'n trio rhoi i'r chwaraewyr i rhoi ar y cae? Dyn ni'n trio gweithio gyda width trwy ganol y cae, ond ni'n chwarae'n glyfar. So ni'n chwarae lot o rygbi yn y 22, a wedyn ni pryd ni lawr fan hyn, mae angen i ni really meddwl am bod yn syth. Ni'n gweithio'n syth lawr yn y attacking 22. A chi'n rili yn llwyddo i wneud hynny heddiw ma. Beth sy'n nesaf i'r grŵp ma o chwaraewyr? Maen nhw'n amlwg yn grŵp special iawn. Maen nhw'n grŵp special iawn, mae lot o'n nhw'n symud ymlaen, felly mae angen i ni datblygu mwy trwyddo'r system a cael mwy o chwaraewyr Cymraeg i ddod i Gaerdydd, dim just Cardiff Met. Gwych, ti'n gwybod beth, Nick, llongyfarchiadau ti, ceri trwy ar noson. Diolch yn fawr i ti. Braf clywed gan Nicole Evans, prif hyfforddwyr Caerdydd. A rhys braf gweld y chwaraewyr yn mwynhau, maen nhw'n mynd i fwynhau heno ma'n sicr, a ar ôl perfformiad fel ne, maen nhw'n heiddi dathlu. Yn bendant. Gret i weld, chi'n clywed y sŵn o lan fan hyn, jyst mynd draw i'r dorf, beth o'n meddwl i pawb yn y Prifysgol. Hwn yw'r gêm, os chi'n wario ar y car neu rhan o'r garfa neu byd o, chi moyn meiddi eich prif gymdogion. Felly, fi siŵr bydd e'n noson enfawr yn Caerdydd a Abertawe, achos mae'r blwyddyn i gyd wedi dod at y crybwyll hyn, at y pwynt hyn, a mae'n gwneud popeth yn gallu rhoi gymaint ymdrech mewn, felly mwynhau noson nawr. Anfuddigoliaeth felly i Gaerdydd yn gêm y menywod, 114 i 7 yn erbyn Abertawe. Mae yna un gêm dal i ddod, y dynion yn gwynebu ei gilydd, felly peidiwch mynd yn bell, mae honne dal i ddod.